1, 2, 3, 4.
Gott kvöld, ég býð ykkur velkomin á fund bæjarstjórnar Vestmannaeyja. Þessi fundur númer 1554, haldinn í Einarsstofu 23. janúar 2020, klukkan 18:00. Bæjarfulltrúi Helga Kristín Kolbeins greinilega fjarverandi og Eyþór Harðarson hér blessunarlega í hennar stað og ég býði hann velkomin. En ég vil minna bæjarfulltrúa á það áður en ég set fundinn að samkvæmt 23. grein bæjarmálasamþykktar og 31. grein sveitarstjórnarlaga þá skal aðalmaður tilkynna forföll til fundarboðara samkvæmt samþykkt þessari eins flutt og auðið og tilkynna hvaða varamann sitji fundinn í hans stað. Mér hefur ekki borist þetta og ekki bæjarstjóra, þannig að biðja bæjarfulltrúum að taka þetta til greina svona að við höldum okkur. Nú höldum okkur við þessar samþykktir sem við vinnum eftir. En ég segi fundsettan. Áður en göngum til dagskrá vil ég segja nokkur orð. Í dag 23. janúar og þessum degi minnustu að 47 ár eru frá Heimaeyjargosi. Gosið fyrsta eldgos sem hefst í byggð á Íslandi. Áður en yfir lauk hafði fjórðungur bæjarins horfið undir hraun og vikur en leið höfðu margar orrustur unnið. Hreinsun í bænum hófst strax á fyrstu mánuðum gosins og uppreist það samfélag sem við þekkjum í dag 47 árum síðar og í fremstu röð á flestu sviðum á Íslandi. Það sem upp úr stendur að enginn fórst af völdum hamfaranna en tjónið var það mesta í sögu landsins en gosið stóð í rétt rúmlega hálft ár og lauk því 3. júlí sama ár. Þegar gosið hófst var íbúafjöldi bæjarins 5.273 og það miðað við 1. desember 1972 og í dag eru íbúar í Eyjum 4.363 eða rúmlega 900 færri en fyrir gos. Íbúafjöldin hefur þó ekki verið fleiri í 18 ár eða allt frá árinu 2002 þegar íbúar voru hér 4.426. Í dag voru einnig opnuð tilboð í nýja slökkvistöð sem á að rísa við þjónustumiðstöð bæjarins við Heiðaveg. Við klára þessa stuttu samantekt á að lesa eina sögu frá Ragnari Baldvinssyni, Ragga Bald, sem við þekkjum, sem birtist á heimasíðu Vestmannaeyjabæjar í morgun. Þetta var myndalegt hús, stóð við Landagötu. Við fórum þarna austur, ég, Addi og Marino Sigursteinsson, Mari í miðstöðinni og ætluðum að ná í smá dót í íbúðinni niðri. Við urðum strax að fara út því íbúðin var full af gasi. Þá sagði Mari, brjótum bara rúðurnar. Addi hélt nú ekki, sagði, eruð þið brjálaðir, ég skipt gler í haust. Kaldur húmor þegar húsið manns að fara undir. Rétt austan við húsið hafði verið ýtt upp varnargarði úr vikri sem hraunið ruddi á undan sér og yfir húsið. Það gekk mikið á þennan dag og mörg hús urðu eyðileggingunni að bráð. Það 13 mál á dagskrá í dag hjá okkur í bæjarstjórn. Fyrsta mál kosningar á nefndir og stjórnir samkvæmt 44. grein samþykktar stjórn Vestmannaeyjabæjar og fundarsköp. Annað mál, það umhverfis- og skipulagsráð, það fundu 316. Þriðja mál framkvæmda hafnaráð, það fundu 243. Fjórða mál bæjarráð Vestmannaeyja, það fundu 3115. Fimmta mál bæjarráð Vestmannaeyja, það fundu 3116. Sjötta mál framkvæmda og hafnaráð Vestmannaeyja, það fundur nr. 244 og sjötta mál bæjarráð Vestmannaeyja, það fundu 3117. Áttunda mál umhverfis- og skipulagsráð, það fundu 317. Níunda mál fjölskyldu- og tómstundaráð, það fundu 239. Tíunda mál bæjarráð Vestmannaeyja, það fundu 3118. 11. mál fræðsluráð, það fundu 325. Það almenn erindi að 12. mál, það málefni Náttúrustofu Suðurlands og 13 dagskrá bæjarstjórnarfunda. Það fyrsta mál þá, það kosningar á nefndir, stjórnir samkvæmt 44. grein samþykktar stjórn Vestmannaeyjabæjar og fundarsköp bæjarstjórnar. Þetta fresta mál frá síðasta fundi, þannig að allir bæjarfulltrúar ættu að hafa ráðrúm til þess að hafa íhugað þetta og komið með sína tillögur í þessu. Þetta var kynnt ágætlega fyrir síðasta fund en þar sem við vorum ekki sammála bæjarfulltrúar
þetta að þá ákveðum við að fresta þessu. Það tillaga að í byggingarnefnd Hamarsskóla sé kosið bæjarráð og fyrir vikið taka þá varamenn sæti ef aðalmenn komast ekki. Þannig að vilja bæjarfulltrúar ræða þetta. Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Þetta mál, þessi mál var frestað og síðan þá hefur ekkert gerst. Það hefur ekkert verið rætt saman, það hefur ekkert verið haft samband. Við höfum haft, það hefur tveir bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa sent tölvupóst á forseta og óskað eftir upplýsingum hvernig verið skipað í þessa nefnd. Engin svör hafa borist fyrir nú fyrir örfáum mínútum síðan, 10 mínútur fyrir fundinn, og mér finnst þessi vinnubrögð vera ekki í lagi og það sést þetta fresta máli og til þess að fara vel yfir málum svo gerist ekki neitt. Þannig að það hefði verið fínt að taka upp símann og taka eitt símtal eða svara tölvupóstunum og þá hefði kannski verið hægt að ná einhverju lendingu með málið. Þakka Trausta Hjaltarsyni fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þetta mál. Það er nú göngu til kosninga. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir, já, ég tek undir orð bæjarfulltrúar Trausta Hjaltarsonar sem komið fram hér áðan. Mér finnst það sérstakt að í tvígang hafa bæjarfulltrúar með ágætisfyrirvara sent fyrirspurn á fulltrúa meirihlutans varðandi þetta fyrirkomulag og það skuli vera að koma núna rétt fyrir fundinn. Finnst mér ekki vera málinu til framdráttar. Fulltrúar okkar hafa komið því að framfæri að þeim þykir eðlilegt að í rauninni aðilar sem hafi sérþekkingu á skólamálum komi eitthvað að byggingarnefndinni og í samskiptum okkar hefur fyrir síðasta fund var talað að það væri svona faglegra og þyrfti að skilgreina hlutverk nefndarinnar vel og já, þannig að ég held að ég persónulega hefði áhuga á að það væri einhver fagaðili í skólamálum þarna með. Þannig að ég legg fram hér breytingartillögu af hálfu Sjálfstæðisflokks bæjarstjórnar Vestmannaeyja. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja eðlilegt að aðili með sérþekkingu á skólamálum og starfsemi GRV sitji í byggingarnefnd og óska eftir því að skólastjóri GRV sitji auk fyrrgreindra aðila í nefndinni. Mikilvægt er að hlutverk nefndarinnar verði vel skilgreint og nefndamenn starfi samkvæmt erindisbréfi. Tillögu lýkur. Takk. Þakka Hildur Sólveig Sigurðardóttir fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þetta? Svo er ekki. Það er rétt. Frá mínum bæjardýrum þá svaraði ég þessum tölvupóstum. Það er ekkert nýtt í þessum fyrirspurnum sem að bárust. Hvað mig varðar þá virkar þetta að báða vegu. Þetta er ekki spurt og svarað. Heldur minnihlutanum frjálst að koma með tillögu líka og rökstöðu þær. Ég hef því miður ekki orðið var við þær, en þetta er ágætis málflutningur ef að bæjarfulltrúar vilja verið þessu. Eins og ásæði, það er engin breyting að minni hálfu. Þetta ræddu við síðast að bæjarráð myndi vera í þessu. Hér er hins vegar komin einhver tillaga frá minnihlutanum að byggingarnefnd sem öðruvísi skipuð. Gott og vel, við tökum hana þá til atkvæðagreiðslu fyrst þar sem hún gengur lengra. Í tölvupóstinu sem ég svaraði öllum bæjarfulltrúum að þá er gert ráð fyrir að byggingarnefnd er mönnuð af bæjarráði og byggingarnefnd muni svo í framhaldi skipa verkefnastjórn og þar er starfandi verkefnastjóri.
Það getur vel verið að ég sé búin að vinna mikið í svona verkefnum. Það er auðvelt að googla byggingarnefnd og átt að sjá hvernig svona framkvæmdir eru. Ég held ég hafi nefnt síðasta fundi 3 framkvæmdir á vegum sveitarfélaga og við erum sveitarfélag, þannig að ég held við ættum að bera okkur við það. Það var verið að blanda hér ríkinu í á síðasta fundi. Ég held að það sé eðlilegt að það sé þá rætt í bæjaráði af byggingarnefnd þá að skipa verkefnastjórn, en ég held að það sé alveg eðlilegt að skólastjóri sitji þar. Nú, við höfum líka, og það er starfandi faghópur líka, sem er að fara yfir þarfagreiningar og fleira undir stjórn framkvæmdastjóra umhverfis- og framkvæmdasviðs Ólafs Þórs Snorrasonar, og það er líka eins og ég nefndi síðast verkefnastjórn í Stapaskóla. Ég getum bara sagt ykkur það að þetta er bara nákvæmlega sama skipurinn og í Stapaskóla í Reykjanesbæ. Það er verkefnastjórn sem er skipuð af bæjarstjóra, framkvæmdastjóra fjölskyldu- og fræðslusviðs, framkvæmdastjóra umhverfis- og framkvæmdasviðs, fjármálastjóra og skólastjóra, og undir þeirri vinnur svo verkefnastjóri sem er þá framkvæmdastjóri umhverfis- og framkvæmdasviðs sem er Ólafur Þór Snorrason, og væri þá með eftirlit sér til hals og traust með framkvæmdinni. Þannig að ég þetta er ósköp skýrt í mínum huga, og en eins og segi, það hefði verið frjálst að boða til fundar eða óska eftir því að myndum hittast og fara yfir þetta ef þetta er svona rosalega óskýrt. En því miður þá hafa engar aðrar tillögur en orðið er laust áður en förum til atkvæðagreiðslu. Njáll Ragnarsson. Forseti, já, ég myndi nú vilja bara einfalda þetta mál mjög mikið og leggja það til að bæjarráð taki að sér þessa skyldur sem að þessi byggingarnefnd á að hafa og skipi síðan í framhaldinu í þessa verkefnastjórn sem að þú talar og hefur talað marg oft og ítrekað. Það sem að meðal annars eru fjármálastjóri Vestmannaeyjabæjar, framkvæmdastjóri framkvæmdasviðs, skólastjóri grunnskólans í Vestmannaeyjum og öll þau nöfn sem við viljum hafa í því. Það er þessi faghópur, en að byggingarnefndin sem að bæjarráð myndi taka sér, það er skyldur byggingarnefndar í þessu skilningi að það er eitthvað sem að hefur yfir umsjón þá með og ákvörðunarvald í verkinu í heild sinni. Þannig að ég myndi nú bara vilja leggja þetta til, bara svona til þess að við þurfum ekki að dvelja lengur við þetta, við getum þá klárað þetta hér. Það eru konar 6 eða 7 vikur síðan að þetta var fyrst til umræðu, og ég myndi nú bara leggja það til að bæjarráð bara klárið þetta mál á sínum fundi og yfirtæki þá þessa skyldur byggingarnefndar. Þakka Njáli Ragnarssoni fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls áður en við tökum þessar hugmyndir? Trausti Hjaltason, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Þessu var vel svarað, segir forseti. Líkt að koma hér fram áðan, þá var þessu vel svarað 10 mínútum fyrir fundin. Það búið að vera að spyrja hvernig á að skipa þessi nefnd eftir að við vorum hér fyrir 6-7 vikum, eins og formaður bæjarráðs bendir á, að ræða þetta mál, og ef það hefði borist svar þá hefði kannski verið hægt að óska eftir einhverju umræðu ef við hefum vitað hvernig átti að gera þetta. Þannig að og já, þetta er ekkert stór mál, bara alls ekki, en hvers vegna er ekki búið að klára málið fyrir fundin? Af hverju er ekki búið að svara einföldum spurningum? Ég þakka Trausta Hjaltarsyni fyrir. Ég hef því miður bara ekkert við að bæta. Þetta er nákvæmlega, það er algjörlega óbreytt sýn hjá mér frá því á síðasta bæjarstjórnarfundi. Það er bara ekkert breyst að minni hálfu. Þetta er nákvæmlega sama. Þetta er endurtekið efni. Þannig ég bara veit ekki alveg hverju við á að bæta. En fónsins vegna þá svaraði ég þessu í dag nákvæmlega sama hátt og ég svaraði þessu á síðasta bæjarstjórnarfundi. Þannig ég hreinlega því miður veit ekki hvað hægt er að gera betur í þessu. En allar skriflega tillögur hafa verið vel þegnar hins vegar. Ef það er einhverjar hugmyndir það, að þær hafa heldur ekki borist. En viljum fleiri bæjarfulltrúar að ræða þetta áður en tökum þessa tillögu til atkvæðagreiðslu?
Svo ekki, þá tökum við þessa breytingatillögu sem var hér flutt af fulltrúa minnihlutans til atkvæðagreiðslu, þið bæjarfulltrúar sem því samþykkir gefi atkvæðamerki. Ætlaði að samþykkja breytingatillögun. Viltu lesa hana aftur, Hildur Sólveig? Hún gengur lengst þessi tillaga. Þú mátt koma hér og lesa hann upp. Það var aukin tillaga, þar sem voru fleiri í bygginganefndinni. Ég gera það bara þannig að allir séu á hreinu. Breytingatillagan hljóðaði svo: fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja eðlilegt að aðilar með sér þekkingu á skólamálum og starfsemi GRVF sitji í bygginganefnd og óska því eftir að skólastjóri GRVF sitji auk fyrrgreindra aðila í nefndinni. Mikilvægt er að hlutverk nefndarinnar verði vel skilgreint og nefndamenn starfi samkvæmt erindisbréfi. Þá hefur tillagan verið flutt aftur, þannig að þetta allir að vera með á hreinu út og hvað hún gengur. Íris Róbertsdóttir hefur beðið orðið. Hversu vel? Forseti. Við vorum að leggja til að bæjarráð yrði bygginganefnd. Við getum ekki bætt við aðila í bæjarráð. Þá þarf aðeins að breyta tillögunni. Ef að þetta tillagan að einn til viðbótar taki sæti í bygginganefnd sem að bæjarráð á að gegna hlutverki bygginganefndar, ef að það á að vera þá viðkomandi aðila að vera áheyrnarfulltrúi. Ef að bæjarráð með þetta hlutverk, það er aðeins gall í þessu. Ef menn ætla að fara að taka inn annan aðila inn í sjálfa bygginganefndina sem á að bera þessa fjárhagslegu ábyrgð, en þessi verkefnastjórn leysir þetta reyndar mjög vel, það sem að skólastjórn á að vera inni, og það er skólastjóri og annar skólastjóri og fleiri aðilar í faghópnum líka, þannig það er algjörlega klárt að allt sem snýra grunnskólanum, væntingar og óskir grunnskólans komast mjög vel til skila. En ef að bæjarráð á að vera í bygginganefnd, þá getum við ekki bætt við bæjarráð. Þannig það þarf þá að gera einhverja breytingar á tillögunni, ef að þetta á að vera. Eða þá að tillögunni verði breytt að því leytinu til að viðkomandi aðili sem að minnihlutinn og óska eftir að bæta við verði bætt við sem áheyrnarfulltrúa. Öðruvísi gengur málið ekki upp. Þakka Írisi Róbertsdóttur fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þessa breytingatillögu? Þá hún tekið til atkvæða, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, við erum ekki hér að skipa í bæjarráð, við erum að skipa hér í bygginganefnd. Og tillaga Sjálfstæðisflokksins gengur út á það að skólastjóri verði hluti af umræddri bygginganefnd. Ég vil aðeins koma inn á þetta sem að forseti hefur sett fram varðandi það svigrúm sem á að hafa verið gefið á milli funda til þess að ræða saman. Svigrúmið felst í því að bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa í tvígang komið með fyrirspurnir til meirihluta varðandi þetta mál, og það hlýtur að gefa það í skyn að menn vilja fá upplýsingar, að fá svör og reyna að lenda þessu máli einhverjum máta, en þegar menn fá gjörsamlega ekki neitt, engin svör, fyrir núna bara við erum sest niður að fara ræða málið. Mér þykir það bara ekki góð vinnubrögð og mér þykir það bara ekki vera til þess fallið að menn séu að ræða hér hreint og beint saman. Mér finnst það líka svolítið skrítið að forseti hafi tekið það fram að hann mun ekki svara fyrirspurnum minnihluta nema hann sjálfur telja að muni bæta einhverju við. Ætlar hann sérst ekki að svara fyrirspurnum okkar ef við sendum tölvupósta? Það er bara þá ágætt að það sé þá tekið þá sérstaklega fram. Breytingartillagan stendur: óskað er eftir því að við bygginganefnd bætist skólastjóri. Eðlilegt er að hún fái þá að verði kosið það. Ef að menn vilja koma með einhverja aðra tillögu þá er það alveg frjálst, en þetta er tillagan og hún felst ekki í því að það er að breyta nokkurn máta bæjarráði. Það er bara útúrsnúningar. Takk. Ég þakka Hildur Sólveigu Sigurðardóttur fyrir þetta. Ég veit ekki alveg, ég held að sé ágætt að við skipum þessa
byggingarnefnd á bæjaráðið, svo sá þetta ræða málin og karpa þar. Þetta er held ég ekki rétt í vettvangurinn held ég til þess að vera, og þá er bara hægt að hafa langan fund og klára þetta, en eins og ég sagði hérna áðan, þá er þetta algjörlega óbreytt að minni hálfu frá síðasta fundi. Ég fór vel yfir þetta, hvernig þetta var, og það var verið að spyrja nánast sömu spurninga og fónsins vegna svaraði ég þeim í dag. Hár rétt spurningar sem komi núna í gær og fyrradag, og þegar ég átti við þá veit ég ekki hverju á að bæta við, en ég heldur komist ekkert mikið lengra með þetta. Ef að bæjarfulltrúar vilja ræða þessa breytingatillögu þá er það opið áður tökum hann til athugana. Þið ráðið því, það er hægt að koma svo sem með skriflega frávísunartillögu, það er allt í lagi, en vil bara benda á það að ráðið fól bæjarstjórn að skipa byggingarnefnd, og ef því er vísað frá að þá væntanlega er það tekið aftur fyrir í fræðsluráði, þannig þetta er nú að verða eitthvað mjög flókið mál. En hins vegar ef að það er þetta sameinast það að kjósa bæjaráð í byggingarnefndina, að þá getur þá bæjaráð fjallað þetta, hvernig vilja verkefnastjórnin sé samansett, hver er verkefnastjórinn og svo framvegis. Það er bara, þá ætti þetta vera að ræða þetta til þrauta, þannig að en það er allavega 2 tillögur sem liggja nú þegar fyrir. Viljið fundarhlé til þess að ræða þetta? Það er ekki frávísunartillaga. Þá ef allir bæjarfulltrúar hafa nýtt tækifæri til þess að ræða þessi breytingatillögu, þá breytingattillaga hér tekin til atkvæðagreiðslu. Hún er þá eins og Hildur Sólveig Sigurðardóttir flutti. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykki gefa atkvæðamerki. Það eru 3 sem að samþykja breytingatillögu. Þeir bæjarfulltrúar sem eru á móti gefa atkvæðamerki. Það eru 4. Já. Það er sem sagt, til þess að allt sé á hreinu, þá erum við búin að afgreiða þessa breytingatillögu sem að Hildur Sólveig Sigurðardóttir kom með varðandi þessa tillögu að bæjaráð myndi skipa byggingarnefnd. Þannig að nú tökum við þá til atkvæðagreiðslu nema aðra tillögu berist að bæjaráð skipi byggingarnefnd. Er það sem að ertu með aðra tillögu? Nei, það er smá viðbót við það. Þá er það breytingartillaga við það sem að þá máttu bara koma og flytja hana. Njáll Ragnarsson, gjör svo vel. Þetta mæðir mikið á fundarstjóra forseta. Breytingartillagan er svo hljóðandi: bæjarstjórn samþykkir að bæjaráð yfirtaki verkefni byggingarnefndar, í framhaldinu með ráðið skipa verkefnastjórn yfir verkefninu þar sem lagt verður til að skólastjóri GRVAF eigi sæti í. Þá hefur borist breytingartillaga við og væntanlega er hér Njáll Ragnarsson að tryggja það að skólastjóri GRVAF eigi sæti í þessari verkefnastjórn sem að ég gerir ráð fyrir að byggingarnefndin skipi á næsta bæjarráðsfundi. Þannig að þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir, eða vilja bæjarfulltrúar ræða þetta eitthvað áður, þessa tillögu? Það er ekki. Þá göngum við til atkvæða þessa breytingartillögu samþykkir. Það eru 4 bæjarfulltrúar sem samþykkja þessa tillögu. Bæjarfulltrúar á móti. Enginn bæjarfulltrúar á móti. Það eru 3 sem sitja hjá. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir, ég ger grein fyrir atkvæði mínu með eftirfarandi bókun. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa ítrekað óskað eftir því að hlutverk byggingarnefndar verði vel skilgreint og kalla eftir slíkum upplýsingum ásamt því að upplýsingar starfskjör nefndarmanna verði veittar og hvort að flokkurinn eigi að tilnefna fulltrúa.
Bæjarfulltrúar meirihlutans hafa hins vegar látið hjá líða að svara og upplýsa bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins slíkt fyrir en á síðustu stundu. Slík hegðun ámælisverð og ekki til þess að auka traust eða samvinnu á milli kjörinna fulltrúa. Bókun lýkur. Ég þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttur fyrir þetta. Við höfum þá lokið fyrsta dagskrálið og tökum annan dagskrálið til umræðu. Það er umhverfis- og skipulagsráðs Vestmannaeyja, það er fundur númer 316. Það hefur óskað eftir umræðum annan lið í þessu sem er skipulag tjaldsvæða á þjóðhátíð, liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Og það slái kannski ekki í gegn hjá öllum bæjarfulltrúum, þá ætla ég samt að fá að lesa upp fyrir alla það sem gengið hefur á í ráðinu. Lögð fram fundargerð starfshóps. Niðurstaða: ráðið er hlynnt því að framtíðar tjaldsvæði fyrir þjóðhátíð verði á Þórsvelli. Ráðið telur mikilvægt að ekkert verði aðhafst fyrir en eftir stóru fótboltamótin eru yfirstaðin, sumarið 2020. Lagt er til að ástand á Þórsvelli verði metið eftir þjóðhátíð 2020. Að mati loknu leggur ráðið til ef þörf er á að ný staðsetning fyrir fótboltavöll innan skipulags íþróttasvæðis verði vísað til umræðu og skoðunar. Samþykkt með 3 atkvæðum og H-lista gegn 2 atkvæðum D-lista. Fulltrúar D-lista bóka. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins geta ekki tekið undir þá fundargerð sem hér liggur fyrir. Við teljum að hagkvæmast sé að tjaldsvæði og þjóðhátíð verði á Áshammarsvæðinu á meðan ekki er byggt þar. Eftir það er sjálfsagt að láta á þann möguleika reyna að tjald á þjóðhátíð á Þórsvellinum. Er að ræða tjöldun í 7 daga ári sem þýðir að í annan tíma ársins yrði Þórsvellir til að afnota sem fótboltavöllur eins og áður. Áður en látið verður á þetta reyna er með öllu ótímabært að ræða kostnaðarsama hugmyndir eins og nýjan fótboltavöll. Í fundarboði sem ráðsmenn fengu kemur fram að málið skipulag tjaldsvæða á þjóðhátíð sé til umræðu. Í fundargögnum sem og í bókum meirihluta má sjá að hér er verið að leggja til atriði sem að okkar mati er því alls ótengt. Þessi hópur sem skipaða var framtíða staðsetningu tjaldsvæða á þjóðhátíð er því farin langt út fyrir sitt verksvið með því að tala framtíðar staðsetningu tjaldsvæða í heild sinni og að skoða fjölgun knattspyrnuvalla en samkvæmt fyrirliggjandi gögnum liggur augljóslega fyrir að bæta þurfi knattspyrnuvöllum verði tjaldsvæði á Þórsvelli að veruleika. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja mikilvægt að starfshópar á vegum sveitarfélagsins fjalli það sem þeim er ætlað og haldi sig við það hlutverk sitt. Það er mikilvægt fyrir kjörna fulltrúa að geta treyst því að mál á dagskrá funda fagnefnda snúist raunverulega það sem kemur fram í formlegu fundarboði. Slíkt er vöndu stjórnsýsla. Undir þetta rita Eyþór Harðarson og Margrét Rós Ingólfsdóttir. Fleira var ekki bókað þetta í ráðinu. En það hefur óskað eftir umræðan þetta frá bæði meiri og minni hluta. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla aðeins að reifa þetta. Tillögur frá starfshópi tjaldsvæða á þjóðhátíð lágu fyrir síðastliðið sumar og voru samþykktar samhljóða allra nefndarmanna ráðsins var að ræða annars vegar framtíðarsvæði og hins vegar bráðabirgðasvæði fyrir árið 2019. Framtíðarsvæði sem var til skoðunar var svæði innan lóðar golfklúbbs og bráðabirgðasvæðin fyrir 2019 voru 2. Það er Áshammarsvæðið og Þórsvöllurinn. Ákveðið var að fara með tjöldun í 1 ár í viðbót á Áshammarsvæðið þar sem byggingar voru ekki hafnar og allt þar til staðar sem þurfti. Rætt var við nágranna svæðisins sem voru búin að lýsa yfir áhyggjum og gert grein fyrir að þetta væri aðeins bráðabirgðalausn í þetta eina skipti. Við höfum eindregið viljað vinna þetta í samráði við íbúana á svæðinu. Viðræður framtíðarskipan voru á milli Vestmannaeyjabæjar og Golfklúbbs Vestmannaeyja og í framhaldi af þeim viðræðum barst bréf frá Golfklúbbnum 5. september. Það sem fram kemur að framtíðarskipan tjaldsvæða verði ekki komið fyrir innan svæðis Golfklúbbsins. Í ljósi þess fundaði starfshópurinn til að meta stöðuna og lagði til að Þórsvöllurinn yrði notaður. En í því samhengi taldi hópurinn eðlilegt að huga að því til framtíðar hvernig leysa ætti vallamál
fyrir stóru sumarmótin ef í ljós kemur að völlurinn verður ónothæfur eftir hátíðina. Unnið verður áfram með þetta mál í samvinnu við IBVF íþróttafélag enda þetta samvinnuverkefni allra hagsmunaaðila og mjög mikilvægt að vanna vinnubrögð að framtíðarskipulaginu fyrir tjöldun á þjóðatíð og að unnið sé í sátt við alla. Þau viðbrögð minnihlutans í ráðinu við tillögu starfshópsins framtíðarskipulag tjalds á þjóðatíð sýna berlega að mikill áhugi hjá þeim í þessu máli og hefðu þau í ljósi þess að taka þátt í vinnunni sem þau afþökkuðu því miður. En það nokkuð ljóst að Ásamarsvæðið ekki skipulagt tjaldsvæði og þarf ekkert að deila það. Reiturinn hefur verið frá árinu 1973. Hann hefur verið hluti af byggingaráætlun Vesturbæjar þó svo að deiluskipulag hafi ekki verið samþykkt fyrr en á síðasta ári. Með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa bókun. Meirihluti bæjarstjórnar hlynntur því að skoða að framtíðartjaldsvæði fyrir þjóðatíð verði á Þórsvelli. Tekið verði upp samtal við IBVF íþróttafélag málið og gerð verði tilraun með tjöldun á vellinum í sumar. Meirihluti bæjarstjórnar tekur undir með umhverfis- og skipulagsráði og telur mikilvægt að ekkert verði aðhafst fyrir en eftir að stóru fótboltamótinu yfir staðið sumarið 2020. Lagt til að ástand á Þórsvelli verði metið eftir þjóðatíð 2020, að mati loknum verði tekin ákvörðun framhaldið í samvinnu við IBVF íþróttafélag þar sem skoða verður hvort hægt verði að hafa tjaldstæðin á vellinum og nýta vellin áfram. Þakka Jónu Sigríður Guðmundsdóttur fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar? Já, minnihlutinn Eyþór Harðarson, gjörðu svo vel. Forseti, góðu fulltrúar. Já, ég í umhverfis- og skipulagsnefnd sem tók þátt í að bóka þessa bókun sem þú last hérna upp áðan. Og það verður að segjast eins og að tjaldamálið hefur bara verið í okkar huga í minnihlutanum svona hálfgerðu farsi frá byrjun og við töldum í rauninni enga ástæðu til að fara af stað með þetta mál fyrir en það væri byrjað að byggja í Ásamri. Það var í rauninni ástæðan fyrir því að við töldum ekki þörf á því að vinna þessa vinnu sem búið að vera leggja í sem þessari niðurstöðu að leggja til að fara að tjalda á Þórsvellinu því að það að okkar mati bara óþarfi á meðan ekki byggt í Ásamrinu. En ef það verður byggt í Ásamrinum þá hef ég sagt frá byrjun að mér finnst Þórsvöllurinn vera besti kosturinn staðsetningarlega séð, gagnvart bæjarbúum, gagnvart dalnum, gagnvart í rauninni allri hátíðinni. En algjör óþarfi að fara inn á Þórsvöllin meðan að Ásamarinn óbyggður og svo ég segi það enn og aftur. Og ef það reynist þegar að verður byggt á Ásamarsvæðinu þá segi ég líka ódýrasti kosturinn og besti kosturinn að fara á Þórsvöllin og prófa þetta með þeim aðferðum sem hægt að skipuleggja tjaldsvæði eða skipuleggja einhvert mót á fótboltavelli sem annað en fótboltamót því að það hefur náttúrulega verið haldnir tónleikar og alls konar viðburðir oft á fótboltavöllum og menn finna leiðir til þess að leysa það. Og ég sé bara fyrir mér að það sé hægt að tjalda á Þórsvellinum með ákveðnu skipulagi og hreinsa völlin þannig að sé hægt að spila fótbolta 2 vikum síðar eða eitthvað svoleiðis. Og ef það ekki hægt þá endar þetta bara inn í bæ aftur á lóðum bæjarbúa ef þetta yrði alveg ómögulegt en allavega það tilraunarinnar virði að fara á Þórsvöllin þegar að þörfin komin í það að fara ángað af Ásamarsvæðinu. Og svo erum við náttúrulega einnig að mótmæla í þessari bókun það að það sé verið að pæla í tjaldsvæði fyrir þjóðatíð og inn í því sé
settur inn ykkur skilyrði fyrir því að ef að þetta verður tjaldsvæða þá þurfum við að byggja aðra fótboltavelli á svæði IBVF íþróttafélags. Það er náttúrulega í mínum huga ekki verkefni tjaldtóps á þjóðhátíð að setja það í farveg í bæjarkerfinu og við vorum að mótmæla því einnig í þessari bókun. Þetta er svona það sem ég vildi helst segja núna. Takk. Ég þakka Eyþóri Harðarsyni fyrir þetta. Fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessum lið. Það er enginn sem að, Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Hún kemur kannski með blaðið okkar tilbaka með hverjir eru bæjarfulltrúar og varabæjarfulltrúar. Nei, ég fyrir ekki Já, þá er það Jóna Sigríður Guðmundsdóttir sem er með það. Ég kannski seti þetta undir púltið. Þetta hefur búið að vera hvatning síðustu fundi að það sé skráð fullt nafn bæjarfulltrúa og varabæjarfulltrúa. Blaðið er undir púltinu núna þannig að það fari ekki að flagg ef bæjarfulltrúa vilja styðjast við það. En Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, þetta mál er mjög sérstakt. Auðvitað vilja allir sem að málinu koma að það leysist á sem farsælastan máta fyrir bæði íbúa og gesti yfir þjóðhátíð í Vestmannaeyjum. Og við vitum sem er að farið var auðvitað í þessa, gripið til þessar ráðstöfunar á sínum tíma að útbúa þessi tímabundnu tjaldsvæði í ásamrinum til þess að draga úr umfangsmikill tjöldun í heimagörðum víðsvegar bæinn sem að auðvitað margir urðu varir við og var talsvert ónæði af. Og þetta var svona svolítið ákall við því auk þess að auðvitað tryggja betur öryggi hátíðargesta og ég held að fyrirkomulagið hafi verið almenn ánægja með það og á tímabilinu þá hafi verið haldnir að minnstakosti 2 íbúafundir þar sem að málið hefur verið rætt og menn hafa verið svona eðlilega er ónæði að hafa tjaldsvæði í næsta nágrenni við íbúðarhúsnæði sitt. En í þessa örfáu daga þá eru og hefur náttúrulega auðvitað verið lengi að menn eru og sýna hátíðinni skilning og það er auðvitað eitthvað sem er þakkavert hversu mikið umbjörlendi og þolinmæði íbúar sína hátíðina því hún er auðvitað okkur gríðarlega mikilvæg og er ákveðin menningarsess í okkar samfélagi. En mér finnst það svona skjóta svolítið skökku við að nú er þetta vandamál sem að meirihlutin stendur frammi fyrir að finna þessu nýtt svæði og í þessa 7 daga að finna eitthvað tímabundið svæði að þá er komin tillaga að leyfa tjöldun á Þórsvellinum. En það er svona einhvern veginn skeytt við að ef ske kynni að þessi tilhögun myndi fara illa með völlina þá verður við að bara búa til nýjan knattspyrnuvöll. Og mér finnst ofsalega sérstakt að finna landsvæði fyrir 7 daga tjaldsvæði kalli á það að fara í að byggja nýjan knattspyrnuvöll. Og tek undir það sem kom fram hér áður í máli bæjarfulltrúa Eyþórs Harðarsonar. Og ég segi líka ef að þetta er orðin möguleiki að það sé verið að fara að skoða það að búa til nýjan fótboltavöll ætla þá menn ekki að stilla upp neinum kostum hvað kostar það versus það að fara þessa leið sem var á tímapunkti verið að skoða það sem var verið að fjarlægja og stækka það svæði sem er nú fyrir og við Þórsheimilið þar fyrir ofan. Þannig að auðvitað hefði maður viljað sjá það allavega í einhverju samhengi, ekki að fara bara beint í það að fjölga einhverjum knattspyrnuvöllum. En ég ætla að fá að lesa með leyfi forseta bókun og ég ætla að lesa í rauninni 2 bókanir. Fyrst er það bókun frá öllum bæjarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins og svo bókun frá undirritari og bæjarfulltrúa Eyþóri Harðarsyni. Fyrri bókunin er svo hljóðandi. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja það bara vott úrræðaleysi og virðingarleysi meirihluta H- og E-lista gagnvart fjármunum sveitarfélagsins að þar sem þörf er á nýju tjaldsvæði
í 7 daga á ári yfir þjóðatíð, sé það virkilega tillaga meirihluta nefndarinnar að sveitarfélagi þurfa að ráðast í að fjölga knattspyrnuvöllum. Sé það einskær vilji meirihlutans að fjölga knattspyrnuvöllum í sveitarfélaginu, ættu kjörnir fulltrúar að hafa kjark í að slá því föstu fram en ekki nota það sem átillu vegna skorts á landsvæði undir tjöldun á þjóðhátíð. Fyrri bókun lýkur. Seinni bókun. Undirrituð telja eðlilegt að láta reyna á tjöldun á Þórsvelli yfir verslunarmannahelgi ef ásamansreitun verður ekki lengur valmöguleiki vegna framkvæmda. Með öflugu skipulagi og vandlegri hreinsun á vellinum að þjóðatíðinni lokinni ætti völlurinn að ná sér fljótt aftur til knattspyrnu iðkunar. Skipuleggjendur hátíðarinnar sem IBF íþróttafélag geta ekki frekar en aðrir bæjarbúar skorast undir því að sýna ábyrgð og þolinmæði gagnvart gríðarlegum fjölda gesta á umræddri helgi og gera allt til að leysa tjaldmál hátíðarinnar á sem bestan og hagkvæmastan hátt fyrir bæjarbúa. Bókun lýkur. Undir þetta rita Eyþór Harðarson og Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Takk fyrir. Þakka Hildur Sólveigu Sigurðardóttir fyrir þetta. Bara minna bæjarfulltrúa að senda bókanir og tillögur á bæði ritar og forseta. Það er svona auðveldar okkur að halda utan fundargerðina. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þennan lið? Jarl Ragnarsson, gjör svo vel. Já, forseti. Þessi hópur sem var skipaður, hann hafði það hlutverk að finna nýja staðsetningu fyrir tjaldsvæði á þjóðhátíð og ræddi meðal annars hina ýmsu kosti. Ég veit ekki betur en að það hafi verið rætt með þess að Helgafellsvöllur og hinn ýmsu svæði, golfvöllurinn sem að síðar datt út og hópurinn sem kom síðan að þeirri niðurstöðu næst og það sem að rauninni stæði út af þá og væri þá eðlilegast að fara í að það væri tjöldun á Þórsvelli. 16. desember er síðan samþykkt að fara þangað og þessi samþykkt, það að hafa þetta á Þórsvellinum, það aftekur ekki nein önnur svæði. Ef að íþróttafélagið vill vera einhvers staðar annar staðar, að þá er ekkert í þessari niðurstöðu ráðsins sem að segir að það geti ekki fundið önnur svæði, en það sem að gerist í þessu og ástæðan fyrir því að þessi hópur er skipaður er til þess að vinna með íþróttafélaginu að því að finna sátt í þessu máli, að hafa samvinnu á milli bæjarins og íþróttafélagsins til þess að leysa þetta í eitt skipti fyrir öll. Mér langar bara að nota tækifæri og hrósa þessum hópi fyrir sína vinnu. Þetta var náttúrulega ekki auðvelt verkefni. Síðan kom hinar ýmsu blammeringar frá oddvita sjálfstæðismanna í bæjarstjórn og sko meðal annars talaði það að vandamáli sem meirihlutin stendur nú fyrir, ég veit ekki betur en þetta sem vandamál sem bæjarstjórn stendur fyrir, en vandamálið með bæjarstjórn er að minnihlutin leggur ekkert inn í umræðuna. Í þessum hópi, þegar að var verið að skipa í þennan hóp á sín tíma, þá var fólki boðið að koma og taka þátt. Nei, það vildu þeir ekki. Þeir hafi ekki áhuga því eða kjark til þess og tóku þar að leiðandi enga þátt í þessari vinnu. Og þá nú talaði meðal annars í bókun áðan að hafa kjark og þetta veri úrræðaleysi og svo framvegis. Hvar er kjarkurinn til þess að takast á við vandamálin og leysa þau? Hann er bara ekki til staðar. Það er bara gagnrýnt að allt sé ómögulegt og lélegt og nú standi meirihlutin fyrir ykkur vandamálum. Meirihlutin stendur ekki vera fyrir þessu vandamálum heldur en bara öll bæjarstjórn. En það sem er gott í þessu máli er að nú er þessi hópur búinn, nú hefur hann skilað af sér þessari tillögu, ráðið er búin að heimila tjöldun inn á Þórsvelli og eins og ég gat til áðan, ef að íþróttafélagið vill fara á önnur svæði og finna önnur svæði, að þá getur það sjálfsögðu gert það og sótt þá leyfi til þess að tjalda þar. Það er ekkert í þessu sem að negli þetta inn á Þórsvöll aldir alda og það sem að ég bara myndi vilja að yrði gert og þeim skilaboðum komið áleiðis til íþróttafélagsins, að ef að þeir finna svæði sem er í sátt við íbúa á því svæði sem er eining innan íþróttafélagsins sem að felur ekki í sér einhvern kostnað fyrir bæjarsjóðs og sem er ekki á ásamarsvæðinu, að þá geta þeir fundið þau svæðir sem þeir vilja. En það verður ekki tjaldað áfram í ásamurinnum. Það er algjörlega klárt, íbúar þar eru búin að fá sig
gersamlega fullsatta af því ófremdar ástandi sem búið að ríkja þar, þannig að það er eina leiðin sem ekki í boði. En síðan heyrist mér nú á því að bæjarfulltrúar minnihluta sé nú á því að Þórsvöllurinn sé nú ekki svo slæmur kostur, en vilja bara ekki fara þangað alveg strax. Við þurfum að fara að taka ákvörðun. Það er bara komið tími til þess að við tökum ákvörðun og það þarf að hafa kjark til að taka ákvörðunir. Þakka Njáli Ragnarssoni fyrir. Íris Róbertsdóttir. Forseti, já, við erum búin að ræða þetta eiginlega í svona, held ég að verða bráðum allavega gott ár og rúmlega það. Málið er að það er ekki rétt, það sem kom fram í máli oddvita sjálfstæðismanna Hildur Sólveigar Sigurðardóttur hér áðan, bæjarfulltrúa, að þetta hafi bara gengið vel í ásamlinu og sé enga kvartanir. Sumarið í sumar var bara mjög erfitt. Það var mikil óánægja hjá mikið af fólki í ásamrunum. Mjög mikil yfir því þetta skildi að fara þarna aftur. Það er ekki í boði að vera með tjaldstæði sem fundin var lausn fyrir nokkrum árum að setja þarna án leyfis. Það er ekkert leyfi fyrir þessu tjaldstæði þarna. Þó það sé bara í 7 ári, þá þarf samt að sækjum leyfi fyrir því. Það er ekkert tjaldstæði þarna. Þetta er byggingalóð og það leysir engan vanda að fara aftur og bjóða fólkinu í ásamri upp á það að fá þetta tjaldstæði 1 árið enn. Og það sem kom fram hérna áðan er það að verið að hugsa. Það að vera að meta það hvort það sé hægt og ég kunni nú bara ágætlega að meta þessa yfirferð sem að bæjarfulltrúi Eyþór Harðarson fór með hérna áðan var þetta hvað er þetta að gera á völlum. Ég hef aldrei verið rosalega spennt fyrir að fara á Þórsvöllin, en við vitum ekki hvort þetta gengur og þetta er tilraun og það að halda því fram að sé verið að tala að byggja heilan knattspyrnuvöll. Ef að menn hefðu verið og í umræðin við höfum rætt þetta áður, þá er að tala að gera svæði þar sem er að vera með velli sem hægt er að nýta fyrir stóru fótboltamótin, litlir vellir. Það er ekki full force knattspyrnuvöllur og eitthvað, en það er ekki komið að þeirri ákvörðun. Þetta snýst það getum við nýtt Þórsvöllin og ef að staðan yrði svo að það væri ekki hægt að nýta Þórsvöllin þá vænti ég þess að því ég hef rætt líka við hagsmunaaðila sem til dæmis reka tjaldstæði og IPVAF, það vantar fleiri rými á tjaldstæði í Vestmannaeyjum yfir stóru mótin fyrir hjólhýsi og fellihýsi til að komast í rafmagn. Við erum ekki með nóg. Þetta er mál okkar allra, við tekum undir það með bæjarfulltrúa Njáli Ragnarssoni, en við skulum ekki heldur fara fram úr okkur. Við erum ekki að leggja til að byggja risastóran knattspyrnuvöll. Við erum að leggja til að bjóða fólkinu í ásamri ekki upp á það að fá tjaldstæði enn einu sinni, heldur að gera tilraun með Þórsvöllin. Ef að það gengur ómögulega ekki, þá erum við líka þurfa að taka ákvarðanir, stærri ákvarðanir. En það er ekki stór ákvörðun að gera tilraun með tjaldstæði á Þórsvelli í samstarfi við íþróttafélagið, hvernig útfærslan er og ég er búin og við erum búin að eiga samtöl við formann IPVAF íþróttafélags og framkvæmdastjóra þetta og við munum reyna að leysa þetta saman, gera þessa tilraun vegna þess að það er félaginu og okkur öllum í hag að þetta sé ekki út allan bæ. En það er engin að leggja til bygging á nýjum knattspyrnuvelli, heldur erum við að segja það við hérna í meirihlutanum, við ætlum ekki að bjóða fólkinu í ásamrunu upp á það að það verði tjaldaðar 1 árið enn. Já, mér þakka Íris Róbertsdóttur fyrir. Eyþór Harðarson var búinn að biðja orðið. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta, forseti, bæjarfulltrúi, gestir. Ég vil fá að bera á mig sakir hér kom fram í máli bæjarstjóra Írisar Róbertsdóttur að ég hefði tekið fram að engar kvartanir hefði komið fram. Það kom aldrei fram í mínu máli og væri bara ágætt ef að menn myndi hlusta betur á það sem hér væri fram sagt. Það væri líka ágætt að hér er talað að það hafi verið einhvers konar ófremdar ástand. Auðvitað eru bæjarbúar og skilur maður það að þetta er erfitt að vera með aðila hérna í næsta garði og eðlilega, en
Ég er alveg viss það ef að rekstraraðili tjaldsvæðana, ef að IBVF íþróttafélag og ef að lögreglan yrði spurð, að þá það ekkit ófremdar ástand, heldur hefur þetta fyrirkomulag bara reynst vel gagnvart því verkefni sem að fyrir stendur. Auðvitað verður eitthvað óhagræði af þessu fyrir þá sem að standa þarna næst. En það var ágætt eða væri rétt haft eftir manni. Takk fyrir. Þakka Hildi Sólveig Sigurðardóttir. Þá komið að Eyþóri Harðarsyni, gjörðu svo vel. Forseti, góðir fulltrúar. Ég held ég verði nú að koma inn á þetta sem að Njáll Ragnarsson fór inn á að skamma okkur fyrir það að taka ekki þátt í þessari vinnu og sýna eitthvað kjarkleysi í þessu máli. Í ráðinu þá var talað að stofna þennan tjaldhóp og það yrði einn frá ráðinu í tjaldhópnum. Okkur fannst eðlilegast að formaður ráðsins væri í þessum tjaldhóp. Það var ekki þannig og það var engin ofsalega eftirspurn held ég hjá fundamönnum eða ráðsmönnum að vera í þessum hóp. En það kom alveg á skilaboðin voru alveg skýr og skoðanir okkar á málunu algjörlega á hreinu að Ásamarsreiturinn, meðan hann ekki byggður, þá þetta skásti kosturinn. Það væri algjörlega okkar sjónarmið og ég segi bara fyrir mig, ég hef engan áhuga að vinna í einhver annari vinnu en ég hef trú á. Ef ég tel að sé best að vera á Ásamarsreitnum með þetta tjaldsvæði, ef við ætlum að taka á móti 10-12.000 manns á þjóðhátíð ár eftir ár, á þar tjaldsvæði, þegar var stefnt í það að fara að byggja á Ásamarsreitnum, þá var held ég sennilega bara fyrstur að koma með hugmyndina eina leiðin í mínum huga að væri Þórsvöllurinn. Þannig að það ekki eins og við séum á móti því að tjalda á Þórsvellinum ef ekkert annað verður í boði, eða þá ég að tala Ásamarsreitin. Þannig að ég held þú hafi bara fyrsta lagi ekki hlustað á mig hérna áðan, með hvernig þú ræddir málið og ekki lesið bókanirnar, því að við erum að tala það að fara ekki á Þórsvellin fyrir en það byrjað að byggja á Ásamarsreitnum. Og ég held líka að það verður aldrei þannig að á þjóðhátíð verði ekki fullt af bæjarbúum mjög pirraði yfir ágangi gestanna, hvort sem það í Ásamrinum eða niður í bæ. Og ég held að þetta sé svona, ég held að almennt hafi þetta tekist vel í Ásamrinum, tjaldsvæðið á þjóðhátíð, miðað við fjöldan. En kannski erum við bara orðin á gráðu og ættum að dýra þetta niður í 5.000 manna þjóðhátíð aftur og hafa þetta bara svona þannig þetta trufla engan. Takk. Takk að Eyþóri Harðarsyni fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þennan lið? Jóna Sigríður Gunnarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, kannski upplýsi ykkur bara svona til gamans að deiliskipulagið auglýst í dag. Það mikið af umsóknum sem ég segi mikil áhugi fyrir bæði raðhúsa og parhúsalóðunum. Þannig að bara svona skemmtilegar upplýsingar. Herðu, forseti, með leyfi þá ætla ég að fá að lesa bókun. Það mikill misskilningur að meirihluti sé að leggja til að byggja nýjan grasvöll vegna 7 daga tjöldun. Enda vinna, umræða og samtal allt eftir. Að ræða að gera tilraun tjöldun á Þórsvellinum og mikilvægt að vinna þetta mál í sátt og samlyndi við alla hagsmuna og aðila. Ég þakka Jónu Sigríður Guðmundsdóttir fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þennan lið? Það
Já, það Hildur Sólveig Sigurðardóttir, þið byrðum orðið ekki svört. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir, undirrituð leggur fram eftirfarandi bókun. Í umræddri fundargerð hópsins stendur: ef nýta á Þórsvöllinn þarf augljóslega að bæta við knattspyrnuvelli. Það væri þá gott ef að niðurstöður fundargerðar væru skýrari ef þetta ekki vilji meirihluta. Takk fyrir. Takk að Hildur Sólveig Sigurðardóttir fyrir þetta. Ég held að við hljótum að fara að tæma þennan lið fljótlega. Fleiri bæjarfulltrúar sem vilja ræða þetta. Þetta nú orðið nokkuð gott. Ef svo ekki að þá tökum við þennan lið til atkvæðagreiðslu. Þeir bæjarfulltrúar sem eru honum samþykkir gefi atkvæðamerki. Það eru 4 bæjarfulltrúar sem að samþykja hann. Bæjarfulltrúar á móti. Það eru 3 bæjarfulltrúar á móti. Þetta hins vegar samþykkt með meirihluta. Það Trausti Hjaltason, gjör svo vel. Bara örstutt fá að gera grein fyrir atkvæðaminu og fá að það sé fært í bókar. Ég greiði atkvæði gegn þessum lið vegna þess að ég tel óboðlegt að leyfa tjöldun á Þórsvellinum og leggst því gegn slíkum hugmyndum. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir Njáll Ragnarsson, hversu vel. Forseti, ég greiði atkvæði með þessum lið til að þetta sé eðlilegt og ætla að fá að leggja fram eftirfarandi bókun. Það ákaflega sérstakt að sjálfstæðismenn skuli leggja það til að áfram verið tjaldað á Ásamarsvæðinu þrátt fyrir gríðarlega óánægju íbúa í hverfinu við tjöldun á því svæði. Eftir allt sem á undan gengið óboðlegt að leggja til það óbreytta ófremdar ástand. Þakka Njáli Ragnarssoni fyrir. Þá hafa ekki fleiri gefið merki að gera grein fyrir atkvæði sínu í þessu lið, þannig að honum lokið. Það lið nummer 3 í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs nummer 316. Það Bárustígur 18, umsókn byggingarleyfi, breyting á skipulagi liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Þetta erindi frá byggingafulltrúa og hljómar þannig í ráðinu: Andri Þór Gylfason fyrir hönd lóðarhafa, Bárustíg 8 óskar eftir breytingum á skipulagsskilmálum lóða. Óskar eftir að byggja íbúð á 2 hæðum með þaksvölum samanber innsett gögn. Niðurstaða skipulagsráðs samþykkir með tilvísun til 2. málsgreinar 43. greinar skipulagslaga nr. 123/2010 að framlögð tillaga verið grenndarkynnt fyrir nágrönnum. Erindi vísast til bæjarstjórnar. Vilja bæjarfulltrúar ræða þennan lið? Svo ekki. Bæjarfulltrúar sem samþykki gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar, þannig að það samþykkt. Nú þá það liðir 1 og liðir 4-13 sem liggja fyrir til staðfestingar í umræddi fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs. Þeir bæjarfulltrúar sem því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar, þannig að það samþykkt. Þá lið nummer 2 lokið. Ég ætla að fá að vísa aftur á því sem að ég kom hér að í inngangi. Ritari hefur sýnt mér tölvupóst sem honum barst á mánudaginn, ef ég tók rétt eftir, frá bæjarfulltrúa Helgu Kristínu Kolbeins, þar sem hann boðar forföll og óskar eftir að Eyþór Harðarson taki sæti sitt, en því miður láðist að senda það bæði á forseta og þann sem boðar fundar sem bæjarstjóri, og það á að láta þann sem boðar til fundar vita, þannig að við bæjarfulltrúar pössum upp að þetta bara framvegis, og ég veit að það enginn að gera þetta ganni sínu að þetta hafi ekki farið áfram. Það rétt að þetta sé tekið fram. Þá það 3. liður, það framkvæmd á Hafnarráð, það fundur nr. 243, það liður 5
sem óskaði hefur eftir til umræðu. Það er slökkvistöð við Heiðaveg, bygging og eftirlit liggur fyrir til umræðu. Þetta er bókað í ráðinu, lögð fram útboðsgögn vegna byggingar slökkvistöðar. Niðurstaða: ráðið samþykkir fyrirliggjandi gögn og felur framkvæmdastjóra að bjóða verkið út. Ég held að ég mun ekki þreyta ykkur rosa mikið á því í dag að taka til máls, en þetta er samt mjög mikið áhugamál hjá mér, ný slökkvistöð, þannig að ég ætla að fá að nýta mér það með leyfi varaforseta að fá að segja hér nokkur orð. Ég fagna því að það sé komið að þessu með slökkvistöðuna. Í dag voru opnuð með þess að tilboð í þessa slökkvistöð og því ber að fagna að það sé hitti á þennan dag líka sem við ræddum hér upphafi. Ef ég man rétt þá bárust 2 tilboð, annað með þess að undir kostnaðaráætlun og það er nú kannski ekkert mjög algengt í dag, þannig að ég held að getum fagnað því líka. Það er til brunavarnaráætlun fyrir slökkvilið Vestmannaeyja. Það var undirritað þáverandi bæjarstjóra og slökkvilistjóra og forstjóra Mannvirkjastofnunar 2015. Brunavarnaráætlun sem gildir í 5 ár til 2020. Það er meðal annars framkvæmdaráætlun og farið yfir og það er nú ekkert langt síðan að slökkviliðið eignaðist stigabíl. Og það er frábæra fréttir líka. Það var náttúrulega breyst svolítið mikið byggingar hér í bænum og ég held að það hafi verið mikil þörf á því. Það er meira sem er tiltekið í þessari framkvæmdaráætlun og ágætt fyrir okkur í bæjarstjórn að hafa það í huga. Það er nú talað meðal annars um að endurnýja dælubíl og eitthvað kostar það nú sennilega líka. En það er minnst á húsnæðiskosti slökkviliðs Vestmannaeyja og það var áætlað að ég man ekki hvernig þetta stendur í framkvæmdaráætlunum nákvæmlega, en það eru húsnæðismál slökkviliðs Vestmannaeyja og endurnýjun sennilega húsnæðismál slökkviliðs Vestmannaeyja. Það var 2016 á framkvæmdaráætlun og það eru liðið 4 ár núna að verða, þannig að ég held að þetta sé bara gott. Við höfum rætt þetta áður, það er búið að vera leki þarna og ég held að þetta sé engum til sóma. Ég held að þetta sé full þörf á að við gerum betur og ég fagna því. Þannig að ég ætla ekki að hafa þetta kannski lengra að sinni. Þannig að bæjarfulltrúar vel að ræða þetta, þá er orðið laust undir þessu lið. Svo er ekki, en ég held að það hafi verið með þessa bókun. Því ég taki þá ekki af mér fyrst að ég er eini sem er spenntur fyrir þessu málefni. Svona í léttu gríni, ég veit að allir bæjarfulltrúar eru mjög ánægðir með þetta. Meirihluti bæjarstjórnar lýsir yfir ánægði með að í dag hafi verið opnuð tilboð í nýja slökkvistöð. Í brunavarnaáætlun fyrir slökkvilið Vestmannaeyja 2015 til 2020 var framkvæmdaráætlun að endurnýja húsnæði fyrir árið 2016. Brunavarnaáætlun er unnin á grundvelli 13. greinar í lögum brunavarnir nr. 75 síðan 2000. Ósku slökkvilið Vestmannaeyja og bæjarbúum til hamingju með þetta mikilvæga skref sem nú er stigið undir forystu meirihluta E og H-lista. Það er ekki að kvitta á þetta ekki. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þetta? Svo er ekki. Það er Trausti Hjaltason, gjör svo vel. Já, voruð þið með bókunina? Senda hana. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Hér fá að leggja þá einnig fram bókun. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins taka einnig undir ánægju með byggingu nýrrar slökkvistöðvar. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir þetta. Ef bæjarfulltrúar vilja ekki ræða þennan lið meira þá tökum við hann til atkvæðagreiðslu þegar bæjarfulltrúar sem eru í því samþykki gefa atkvæðamerki. Það 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Nú þá eru liðir 1 til 4 sem líka til staðfestingar þessari fundargerð.
bæjarfulltrúar sem eru í því samþykki gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar líka, þannig að það er samþykkt. Þá ljúkum við lið númer 3. Mér hefur borist athugasemdir það hvort við ætlum að taka fundarhlé. Ég ætla aðeins með leyfi bæjarfulltrúa aðeins að komast áfram í dagskráni. Þannig ef engin mótmælir mjög harkalega þá ætla ég aðeins að reyna að komast áfram. Það er 4. liður að Bæjarráð Vestmannaeyja, það fundur númer 3115. Það verður óskað eftir umræðum lið númer 5. Það kemur úr meirihlutanum. Ég ætla að fá að lesa örlítið sem bókað í Bæjarráðinu. Það er lið 5 umsagnir frá Alþingi Bæjarráð til umræða beini Alþingis umsagnir tillögu til þingsályktunartillögur 5 ára samgönguáætlun fyrir árin 2020 til 2024. Það er 434. mál og tillögu til þingsályktunartillögur samgönguáætlun fyrir árin 2020 til 2034 og það er mál númer 435. Frestur til að senda inn umsagnir til 10. janúar 2020 er að ræða samgönguáætlun til 2034 annars vegar og aðgerðaáætlun til næstu 5 ára sem byggir á samgönguáætlunni hins vegar. Niðurstaða Bæjarráð hefur ákveðið að senda inn sameiginlega umsókn þingsályktunartillöguna og felur bæjarstjóra að útbúa drög að umsókn sem byggir á athugasemdum bæjarfulltrúa sem sendar verða fyrir 27. desember næstkomandi. Í samráði við bæjarfulltrúa mun bæjarstjóri senda Alþingi sameiginlega umsókn fyrir 10. janúar næstkomandi. Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti. Samgönguáætlun er stórt mál fyrir okkur eins og alla Íslendinga. Samgöngur eru það sem við ræðum endalaust og það telja margir að þeir fá of lítið til þeirra samgöngubóta sem er þörf á vítt og breitt landið, en auðvitað erum við bara að huga að okkur þegar við erum að gera athugasemdir bæði við aðgerðaáætlunina og samgönguáætlunina sjálfa og við skiptum þessari umsögn í, hún varðar flugvöllin okkar, höfnina, eða Vestmannaeyjahöfn og svo auðvitað Landeyjahöfn og við, þegar samgönguáætlun var í gáttinni, samráðsgáttinni áður en hún lögð fyrir þingið, þá gerðum við athugasemdir við það að það liggur fyrir að samkvæmt áætluninni þá ætla menn áður en á það hefur reynt að minnka talsvert mikið fjármagni til dýpkunar sem við erum náttúrulega mjög ósátt við vegna þess að við erum loksins komin kannski á þann stað með þessi dýpkunarmál að þau eru eitthvað pínlítið að virka og áður en kemur reynsla og áður en breytingar verða gerðar á höfninni þó svo við séum komið nýtt skip þá eru að koma reynsla á skipið áður en þetta ákveða sé hægt að minnka dýpkun þannig við mótmæltum því harðlega og svo erum við náttúrulega höfum við alltaf áhyggjur af flugvöllinum okkar en það var þó hlustað á það sem við vorum með í að það er athugasemdir sem við vorum með samgönguáætlun í fyrra með það að það væri of seint að fara 2021 í að laga yfirborðslægið á flugbrautunum okkar menn alltaf eru búin að flýta því þeir byrja á því núna 2020 það átti ekki að byrja fyrir 2021 þannig það var þó hlustað við erum komin í gegn með úttektina sem við lögðum upp í fyrra í samgönguáætlun og lögðum fyrir samgöngunefnd sem fór inn í nefndaráliti hjá umhverfis- og samgöngunefnd og var svo afgreitt núna tillaga úttekt á Landeyjahöfn og hvað er hægt að gera til þess að bæta höfnina og þannig að það verður uppfyllt það að hún verði heilsárshöfn og svo er náttúrulega Vestmannaeyjahöfn og við erum að fá einhverjar krónur bæði í skipaliftukant og seinna meir ef við förum út í lenginguna á Nausthamri en það sem vantar í áætlunina og þá náttúrulega er ég ekki að tala um aðgerðaáætlunina heldur samgönguáætlunina sjálfa til 2034 er að við erum ekki ennþá komin á blað varðandi stórskipahöfn þrátt fyrir það að þetta hafi verið meginmarkmið bæjarstjórnar núna lengi og mikið búið að berjast fyrir þessu þannig það er stóra málið okkar að koma okkur þar inn vegna þess að við verðum að fara að gera eitthvað varðandi þessi stórskipahafnamál það var tekin ákvörðun í framkvæmda og hafnaráði að fara að byrja í þessum veðurathugunum það eru til veðurathuganir sem eru gamlar
það byrjaði 2005-06 og svo var gerð einhver líkanapróf í framhaldinu af því og svoleiðis, en það þarf nýjar veðurathuganir úti fyrir eyðinu og ég held nú allir séu komnir á það að það er líklegasti staðurinn fyrir svona höfn. En við þurfum að halda áfram með þetta mál og það skiptir bara mjög miklu máli að við verum samstíga í því að koma þessu inn á þessa aðgerðar, inn á samgönguáætlunina sjálfa, að það sé að minnstakosti farið og það sé klárað, það þarf náttúrulega að fara í talsverða vinnu, þetta er rosalega langur undirbúningur og við verðum bara að byrja á honum. Og það er stóra máli fyrir utan þessi baráttumál sem ég nefndi áður, sem eru flugvöllurinn, Vestmannaeyjahöfn og svo að sjálfsögðu Landeyjahöfn. Þakka Írisi Róbertsdóttur fyrir þetta. Ég sé að það er engin bæjarfulltrúi sem hefur óskað eftir umræðu þetta, þannig að ég hafi lofað ykkur því að taka kannski ekki mikið til máls, þá ætla ég að fá aftur með leyfi varaforseta að segja nokkur orð þetta líka. Ég tek heilshugar undir allt sem kemur fram í máli bæjarstjóra og hef náttúrulega sérstakar, það er náttúrulega margt þarna sem við höfum áhyggjur af, það er svo sem við þekkjum öll og þó við megum svo sem aldrei vera þreytt á því, við þekkjum þessi dýpkunarmál og ástandið í höfninni hefur verið ágætt eða bara framar vonum myndi ég segja í haust og veðrið líka með okkur og sem hefur gert það að verkum að þetta, ég veit ekki, ég held að mér finnst bara svona andinn í samfélaginu, hann litast svolítið að þessu hvort það sé fært í Landeyjahöfn ekki og þetta gekk bara virkilega vel bara fram að áramótum, það er náttúrulega núna búin að vera svolítið bræla í kringum áramót og það er svo sem ekkert óalgengt, við þekkjum það og dýpið við höfnina hefur verið einstaklega gott en við höfum líka séð það mjög vont og við sjáum það líka í þessum brælum að sandurinn fer þarna einhverjir örgla milljónir rúmmetra fram og tilbaka, þannig að ég held við verum að gæta okkar hagsmuni í þessu, að þessi hvergi verið að spara í þessu og ég bara hreinlega trúi því ekki að ráðherra og okkar þingmenn í Suðurkjördæmi muni ekki annað en að berjast með okkur og það er bara virkilega margt vel gert sem hefur gerst á undanförnu. En ég hef svolítið áhyggjur líka að stórskipahöfnin, við höfum rætt það áður og ég ætla ekki að lengja fundin kannski mikið á því. Okkur verður náttúrulega á líka, það er ekki nómið sko að það blasir alltaf við með fraktflutninga að skipin stækka og verður með erfiðleikum með það. Svo sem orðið meir en 10 ár síðan að við heyrum það fyrst. Einhvern tímann munum við fá þetta í andlitið. Það sem raunveruleikinn blasir við okkur og það er vont. Nú, okkur verður líka náttúrulega tekjum af farþegaskipum og það er auðvelt að skoða til dæmis bara Ísafjarðarbæ. þar sem eru miklar tekjur af þessu ferðamönnum og eins og sem alveg sé það líka, bærinn iðar allur þegar skemmtiferðaskipin eru hérna, þau eru hvort að koma og fara hérna hringinn í kring og ég held að þessi kjöru tækifærum að bæta þessum áfangastað Vestmannaeyjar við og eftir sem ég hef allavega heyrt þá eru erlendi ferðamenn mjög hrifnir alltaf og við höfum að vera stolt af því náttúrulega sjálfsögðu. Þannig að þetta var kannski það sem ég vildi segja með þetta, þannig að það er mjög gott að við séum vel á verði, en eins og áður segir, orðið er laust undir þessu lið og bæjarfulltrúar vilja taka til máls. Svo er ekki, þá skulum við taka þennan lið til atkvæðagreiðslu. Þeir bæjarfulltrúar sem eru samþykkir þessum 5. lið gefa atkvæðamerki. Það eru allir 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Þá er að liðir 1-4 og 6-9 sem liggja fyrir til staðfestingar. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru líka 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Þá ætla ég að vinda mér í lið nr. 5 í fundarboði bæjarstjórnar. Það er bæjar á Vestmannaeyja, fundur 3116, það var ósk minnihlutan að ræða lið nr. 1, það er búið að falla frá þeim lið og meirihlutur sér ekki ástæðu til þess að ræða það frekar. Þannig að þá verður þetta bara fellt út og við berum þetta þar strax undir atkvæðagreiðslu. Það bæjarráð 316. Þá bara berum við fundargerð ráðsins upp í heild sinni. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar.
Þannig að fundargerð bæjarráðs Vestmannaeyja nr. 316 er samþykkt í heild sinni. Þá erum við komin að 7. dagskrárlið. Klukkan er 19:17 og ég hugsa að það sé skynsamlegt að við tökum stutt fundarhlé á þessum tímapunkti. Það er fundarhlé 19:17.
Þá fundur settur aftur 1934. Höldum við áfram þar sem frá var horfið. Við erum í lið númer 6 í dagskrá bæjarstjórnar. Liður 6 framkvæmd á Hafnar á Vestmannaeyja, fundur númer 244. Það var okkar eftir umræðu frá bæði meiri og minnihluta fyrsta mál. Gjaldskrá vegna meðhöndlunar úrgangs 2020 liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Greinilega mjög áhugaverð umræða þar sem hann líka tekið fyrir í 10. dagskrárlið númer 1. En við skulum byrja á því að skoða og lesa það sem var að bóka þetta. Í ráðinu var þetta bókað í fundargerð, lögð fram tillaga að gjaldskrá meðhöndlun úrgangs í Vestmannaeyjum 2020, sorphirðu og sorpeyðingargjöld heimila hækka úr 57.921 í 59.420 sem gerir 2,5% hækkun. Gjaldskrá vegna fyrirtækjasorps hækkar 3,16% en gjald á fyrirtækjasorp hefur verið óbreytt í 2 ár. Niðurstaða: ráðið samþykki fyrirliggjandi gjaldskrá. Þannig að það var Njáll Ragnarsson. Svo vel. Forseti, hér hefur framkvæmd á Hafnarráð farið aðeins með feil því að það þannig að bæjarstjórn samþykkti í fjárhagsáætlun að hækka engin gjöld í A-hluta samstæðunnar. Ég veit ekki fyrir hvaða misskilning þetta hefur farið inn, en ég gerir nú ráð fyrir því að þarna hafi kannski ráðið talið að þetta ætti við förgun og sorpi hjá höfninni í þá B-hlutanum, en ég veit það þó ekki. En það allavega alveg ljóst að það verða engar hækkanir á þessum gjöldum í A-hluta, og mér langar með leyfi forseta að bera upp eftirfarandi tillögu. Bæjarstjórn Vestmannaeyja samþykkir að vísa málinu aftur til afgreiðslu ráðsins þar sem fjárhagsáætlun Vestmannaeyjabæjar sem samþykkt var í bæjarstjórn 5. desember síðastliðinn fyrir árið 2020 gerir ekki ráð fyrir neinum hækkunum í A-hluta sveitarsjóðs. Bæjarráð staðfesti á fundi sínum 14. janúar óbreytta gjaldskrá eins og bæjarstjórn hafði áður samþykkt. Ég þakka Njáli Ragnarssoni fyrir. Það hefur þá borist frávísunartillaga, ef ég skilið það rétt, þar sem að þessu máli vísa aftur inn í ráðið til umfjöllunar. Fleiri bæjarfulltrúar að ræða þetta. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, ekki svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir, já, við óskuðum einmitt eftir þessu máli af sömu ástæðum að þetta var svona akkurat einmitt í andstöðu við það sem við vorum búin að samþykkja hér áður. En það má kannski líka alveg velta því upp í ljósi þess að við séum að ræða þessi gjaldskrármál, og það var náttúrulega talað að gjöld í aðalsjóði eða A-hluta yrðu ekki hækkuð. En mér skilst að samkvæmt reglugerð séu yfirleitt sorphirðumál og eigi að vera samkvæmt reglugerð undir B-hluta, en séu hins vegar víða færð undir málaflokk 08 sem eru hreinlætismál. Og ég bara svona fyrir forðinsakir myndi svona bara kannski óska eftir viðbrögðum frá bæjarstjóra hvort að eitthvað hafi verið velt því upp að flytja málefni sorphirðu og sorpeyðingar inn yfir í B-hluta eins og mér skilst að sambandið svona sé að mælast til með að sé, og hvort að við höfum fengið einhverjar athugasemdir varðandi það til dæmis frá endurskoðendum eða eitthvað slíkt. En ég mun klárlega taka undir þessa tillögu sem hér var upp. Takk fyrir. Ég þakka Hildur Sólveigu Sigurðardóttur fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar ræða þetta? Íris Ómarsdóttir, ekki svo vel. Forseti, nei, það hefur ekki verið rætt að flytja þetta.
þessi gjöld hafa verið undir þessum lykli og inn í A-hlutanum bara mikið lengur heldur en ég hef verið bæjarstjóri og það hef ekki komið athugasemdir frá endurskoðanda út af því hvað þetta er fært og meðan þetta er undir A-hluta þá fellur þetta þar undir en það er þá umræða bara fyrir næsta ár ef einhver hafa áhuga að koma tillögum það að flytja þetta til en það hef engar athugasemdir komið og þetta er bara eins og framkom í máli hérna misskilningur á þann sem við náttúrulega bara leiðréttum og enda hefur þetta ekki í bæjaráð samþykti sem mál hérna kemur á eftir álagningu gjalda fyrir 2020 þar er hækkunin ekki inni við samþyktum náttúrulega bara það sem bæjarstjórn hafi lagt upp með og þannig að þó að það sé farið að vinna í því núna að reikna út fasteignagjöld og álögur og allt svoleiðis að þá eru það rétta tölur sem eru þar inni. Þakka Íris Rópsdóttur fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessum lið áður en að frávísunartillaga er tekin til atkvæða? Svo er ekki. Þeir bæjarfulltrúar sem eru samþykkir tillögu sem bæjarfulltrúar Njáll Ragnarsson flutti fyrir hönd meirihlutans. Þeir sem sammála henni gefa atkvæðamerki. Það allir 7 bæjarfulltrúar þannig að það er samþykkt 7-0. Nú þá liggur liður 2 fyrir til staðfestingar þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar líka þannig að sá liður er samþyktur. Þá er 7. dagskrárlið lokið og við gangum til 7. dagskrárliðs. Það er Bæjar á Vestmannaeyja, það er fundur 3117. Það er almenn umræða stöðu loðnuveða 2020 sem liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Þetta er bókað í ráðinu. Bæjar á Vestmannaeyja hittist á sérstökum aukafundi til þess að ræða stöðu og útlit loðnuveiða á árinu 2020. Samkvæmt fréttabréfi Samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi eru litlar líkur taldar á að Íslendingar muni veiða loðnu á árinu. Ekkert skip hefur enn haldið til loðnuleitar og stjórnvöld hafa ekki skipakostinn til þess. Þar sem aðeins Árni Friðriksson er nú til umræða sem Hafrannsóknaskip. Stjórnvöld hafa ekki reynt að semja við aðila að annast hluta loðnumælinga. Niðurstaða: Bæjar á Vestmannaeyja tekur undir með bæjarráði Fjarðabyggðar sem lýsir yfir þungum áhyggjum á stöðu loðnuleitar á Íslandsmiðum þar sem svo virðist að Hafrannsóknastofnun muni einungis hafa 1 skip til að sinna því verkefni á þessu ári. Í ljósi þess hversu mikilvægur veiðistofn loðnan er í íslenskum sjávarútvegi þá er ástand þetta með öllu ólíðandi. Bæjar á Vestmannaeyja telur því í ljósi þeirra stöðu sem er uppi komin varðandi loðnuleit ljóst að bregðast þurfi hratt og örugglega við. Loðnan er einn okkar mikilvægasti nytjastofn og óvissu varðandi veiðar og nýtingu þarf að halda í lágmarki. Málið liggur við fyrir bæjarfélagi eins og Vestmannaeyja. Mikið liggur við fyrir bæjarfélagi eins og Vestmannaeyja. Loðnubrestur 2 ári röð yrði þungt högg fyrir samfélagið hér og þjóðarbúið í heild. Bæjar á Vestmannaeyja skorar á sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra að tryggja nú þegar fjármagn til loðnuleitar og mælingar svo hægt sé að kanna með útgáfu veiðiheimilda. Bæjarráð óskar svara hvers vegna ráðherra tryggja ekki það fjármagn sem þarf til að fullnægjandi loðnuleit geti haldið áfram. Það hefur óskað eftir þessa umræðu úr meirihlutanum. Njáll Ragnarsson, gjörðu svo. Forseti, til þessa fundar í bæjarráði að boða með dálítið óhefðbundnum hætti. Það kom í rauninni kveikjan að þessu var að það var þarna ákveðið svona pressa á það að fara að hefja loðnuleitir og ekki kannski nægilega stutt í næsta fund bæjarráðs til þess að bæjarráð gæti lagt inn í þá umræðu að hvetja til þess að það yrði farið af stað og leitað í samráði við útgerðir og Hafrannsóknastofnun fengi fjármagn til þess að hefja loðnuleitir og gera það eins og við viljum að Hafrannsóknastofnun geri það. Þannig að hafa boðað til þessa fundar með svolítið óhefbundum hætti. Þannig að ég ætla nú bara að nota þetta tækifæri að þakka bæjarráði og öllum ráðsmönnum þar fyrir góð viðbrögð og góða samvinnu á þessum fundi. Við tókum í rauninni undir bókun frá bæjarráði Fjarðabyggðar sem hafði ályktað á mjög samskonar hátt og við gerðum þarna á þessum fundi.
Loðnuleitir hófust síðan 16. janúar síðastliðinn. Það eru 5 skip sem fóru til leitar og mælinga samkvæmt vef Hafró, og það eru þrjú þessara skipa, það er að segja Árni Friðriksson, Hákon Ea og Pólar Amarok eru að sjá magnmælingar, og svo eru 2 skip sem eru Bjarni Ólafsson og Ásgrímur Halldórsson sem eru undanfarar og ætlað að afmarka dreifingu loðnunar á útjöðrum svo hægt sé að ná mælingu á sem skemmstum tíma. Leitin hefur staðið yfir núna í janúar með brælu hléum eins og gengur og gerist á þessum ástíma, en á að standa fram og hefjast aftur, þess að á síðan að gera hlé á leitinu í mánaðamótin, en síðan hefjast aftur í febrúar og standa fram í miðjan febrúarmánuð. Við höfum í bæjarráði fylgst mjög náið með þessu. Það er á lokametrunum skýrsla áhrif loðnubrests sem að koma upp á síðasta ári, og sjálfsögðu viljum við ekki að það endurtaki sig. Það var náttúrulega bara alls ekki, og bara alvarlegt ástand ef að það fer að koma ítreka fyrir að það sé brestur á þessum veiðum. Þannig að við munum fylgjast með, og við höfum nefnt þetta við þá þingmenn sem við höfum verið í spjalli við, að það sé nauðsynlegt að tryggja það að Hafrannsóknastofnun fái það fé sem þarf til þess að með fullnægjandi hætti rannsaka þennan veiðistofn sem er okkur svo gríðarlega mikilvægur. Sömuleiðis er þá ánægjulegt að vita til þess að atvinnuvega- og nýsköpunarráðherra hafi fundið fjármagn og fundið flöt á samstarfi við útgerðina í landinu til þess að sinna þessu. Hann er atvinnuvega- og nýsköpunarráðherra. Já, það er rétt hjá mér. Hann er sjávarútvegsráðherra í atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytinu, skulum við segja. Þannig að þetta er ánægjulegt, og við auðvitað vonum að það verði loðna, og bæjarráð mun, eins og ég segi, fylgjast með áframhaldi þessa máls, en það er gott að sjá að samstöðumáttur okkar og bæjarráðs í Fjarðabyggð, að það vonandi skulum við trúa að það hafi skipt einhverju máli, en að minnst okkur að bæjarráð samstiga í þessu, og því ber að hrósa. Þakka Njáli Ragnarssoni fyrir þetta. Viljum fleiri bæjarfulltrúar að þennan lið? Svo er ekki. Tökum við hann til atkvæðagreiðslu. Það er liður númer 1 í fundargerð bæjarráðs Vestmannaeyja, fundur 3117. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það allir 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Þá ljúkum við lið númer 7 og förum í dagskrárlið númer 8. Það er umhverfis- og skipulagsráð Vestmannaeyja, fundur 317. Það eru til umræðu 2 liðir í þessari fundargerð. Það er liður 1, það er deiliskipulag á athafnasvæði AT1 við Græðisbraut, liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Þetta er bókað í ráðinu. Umræðum breytingar á tillögu deiliskipulags á vinnslustigi að loknu samráðsferli. 5 bréf bárust að ráðinu. Niðurstaða lagt fram. Ráðið felur skipulagsfulltrúa framgang erindis. Fulltrúa D-lista bóka við vísum í fyrri bókun okkar frá fundi 315 og drögum enn og aftur í efa að það sé hagur sveitarfélagsins að auka byggingamagn langt umfram þolmörk svæðisins sem umræðir og innsett bréf bera merki um. Undir þetta rita Eyþór Harðarson og Margrét Rós Ingólfsdóttir. Jóna Sigríður Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel, það var óskað eftir umræður báðum meiri og minni hluta. Forseti. Eins og ég hef áður farið yfir á bæjarstjórnarfundi þá var ákveðið að deiluskipuleggja svæðinu AT1 þar sem áralanga deilur höfðu verið milli 2 lóðarhafa á svæðinu. Þær upplýsingar lágu fyrir ráðinu allavega á þeim tíma. Í vinnsluferlinu var tekið tillit til óska sem höfðu borist frá lóðarhöfum. Tillaga deiliskipulagi lá fyrir og var auglýst 17. júlí á síðasta ári. Og 4 bréf bárust frá 6 aðilum. Öll bréfin nema 1 voru með athugasemdum sem snéru að 3 þáttum: aðgengi, skuggavarpi og byggðamynstri og menningarsögulegu gildi. 1 bréfi var með athugasemdum að tillagan væri ekki það byggingamagn sem þörf væri fyrir og óskað var eftir. Í ljósi athugasemda ákvað ráðið að boða hagsmunaaðila til að funda við ráðið, skipulagsfulltrúa
og skipulagshönnuð og ráðgjafa til að fara betur við málið og gefa þeim tækifæri til að skýra sín sjónarmið og ýta frekar undir sínar þarfir. Á fundi með hagsmunaaðilum var aðgengi að svæðinu þar sem hagsmunaaðilar hefðu mestra áhyggjur af vegna aukinnar umferðar sem yrði vegna tillögu að viðbyggingu við Vesturveg 40. Einnig kom það skýrar fram hjá eigendum að Vesturvegi 40 að tillagan næði ekki að sinna þörf þeirra til að stækka starfsemina og töldu ráðið ásamt skipulagshönnuð og ráðgjafa og skipulagsfulltrúa Vestmannaeyjabæjar að vera misskilja innsend gögn vegna þörf þeirra og auglýst tillaga því ónothæf fyrir þá. Ákveðið var að skipulagshönnuður og ráðgjafi Vestmannaeyjabæjar myndu vinna að frekari útfærslu með skipulagsráðgjafa eiganda Vesturvegar 40 þar sem þörf þeirra fyrir hærra húsnæði en tillagan gerði ráð fyrir. Óskir að breytingum höfðu borist frá fleiri lóðarhöfum á svæðinu og verður einnig tekið tillit til þeirra. Skipulagshönnuður nú að vinna í nýrri tillögu og þegar hún verður tilbúin þá mun hún verða auglýst og leið mun fyrri auglýsingin verða afturkölluð. Það verða nokkrar breytingar á þessari tillögu sem hún að vinna núna og ég ætla aðeins að fara yfir þær. Það er Vesturvegur 40 mun hækka en aðgengi að sundinu breytist ekki frá fyrri tillögu sem búið að samþykkja. Heiðavegur 9 vill aukna lóð í sundinu þar sem Flóttalegi tónlistarskólan og byggja þar á einni hæð með samþykki að sett verði kvöð flóttalega á þaki viðbyggingar. Flatir 19 óska eftir að fá byggingarreit innan lóðamarka með möguleika á byggingu alltaf 9-10 metra vængshæð. Græðisbraut 1 óskar eftir að fá að byggja þak yfir hluta af útisvæði. Norðursund 9 óskar eftir að fá byggingarreit innan lóðamarka og byggja yfir útisvæði vestan við húsið. Hæðin yrði svo sama og núverandi hús. Eðlilega vilja eigendur fyrirtækja nýta sína lóðir til þess að stækka við þær eignir sem fyrir eru enda með því að nýta landi betur. En tillagan í vinnslu og ekkert búið að ákveða. Við þurfum að skoða hvernig hún mun líta út og meta út frá því. Aðeins að gera grein fyrir hefðbundið deiluskipulag, það kostar 2 milljónir og viðbótarkostnaður í þessu máli verður óverulegur þar sem öll grunnvinnan búin, nýjum óskum bætt inn í þá tillögu sem hefur verið unnin og sú tillaga náttúrulega bara tilbúin. Þannig að þetta þessum óskum verður komið fyrir í þeirri tillögu sem fyrir liggur. Þakka Jóni Sigríður Guðmundsdóttur fyrir þetta. Það var ósk Eyþór Harðarson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég sit í nefndinni sem að vísaði þarna í fyrri bókun við þessa afgreiðslu og ég held að sé rétt að maður lesi þessa bókun sem að var þá frá fundinum áður eða frá fundi 315 og útskýri aðeins ferlið og bókunina á eftir lesturinn. Í ljósi þeirra athugasemda sem komu fram við áður auglýsta tillögu telja fulltrúar Sjálfstæðisflokksins sérkennilegt að nú taki meirihluti ráðsins ákvörðun að afturkalla þá tillögu sem lá fyrir og hefja vinnu við nýja tillögu sem mun fela í sér mun meira byggingamagn á svæðinu en þegar var auglýst og mun vera mun umdeildari en fyrri tillaga. Ljóst að mati undirritaðra að þær óskir sem fram hafa komið falla ekki að umhverfinu og nálægum byggingum í kring. Undirrituð hefðu talið farsalast að áfram yrði unnið í þá átt sem fyrri tillaga gerði ráð fyrir, það er þess að fyrsta tillagan. Þá telja undirrituð að uppbygging á húsi af þeirri stærðargráðu sem ræðir falli betur á nýja iðnaðarsvæði við flugvöllinn. Þetta kvittum við á, ég og Margrét. Málið að það verið að deiliskipuleggja svæði, þessu AT1 sem svona rammað inn þarna í þessu hverfi, þarna við Norðursund. Þetta nú svona götunöfn sem maður ekki svona alveg með á hreinu eða bæjarbúar almennt. Þetta verið að tala Norðursund og Græðisbraut og Vesturveg. Þetta svona sá rammi sem þarna inn í við gamla áhaldahúsið ef að menn muni til því. Í fyrstu tillögunni verið að auka byggingamagn á Vesturvegi 40 sem er
sett svona á eina hæð með svona burstaþaki og haft í stíl við húsin í kring sem að sátt var í ráðinu og auglýst þannig svona viðbygging út í ystu lóðamörk og svona aukin okkur byggamagn. Þetta var samþykkt og auglýst. Það komu, eins og Jóna Sigríður nefndi hérna áðan, þá bárust nokkur bréf sem að mönnum fannst að sé þrengt og þetta væri í rauninni bara of mikið af byggingum inn á ekki meira pláss. Fundur með þessum aðilum leiddi til þess að menn sáu nú svona til sólar í þessu og það væri nú hægt að færa svona þetta þannig til og vinna með þetta þannig að sátt myndi nást. Málið fer sem sagt áfram í að vinna með það með alltaf og þá formanni ráðsins væntanlega. Og á næsta fundi þegar við héldum að kæmi þá bara útfærð tillaga svona í smáatriðum frá þessum fundi sem við höfum haft með hagsmunaaðilum, þá var allt í einu komið helmingi hærra hús á þessa lóð. Svona til að menn geti gert sér í hugalund, svona svipað hæð og skipalyftuhúsið, 10 metra hátt upp í mænir, tæplega, sem að passaði í rauninni. Ég með myndir af þessu hérna ef ykkur áttar sig ekki á því en þetta fannst manni bara alveg út úr korti að gera umdeilda tillögu og gera hana helmingi verri eftir umræðu fund með fólkinu sem er hann í hverfinu að fylla upp í og hækka í rauninni vestur við 40 upp í sömu hæð og tónlistarskólinn og byggja svo í norður út í öll lóðamörk með 10 metra hárri skemmu frá norðurliðinni. Þetta fannst okkur galið eins og við sögðum og höfum bókað en auðvitað þurfti að auglýsa þetta þá aftur, setja í gang ferli og hvað gerir ekki þá nágrannarnir? Það er náttúrulega þegar aðilar í hverfinu sjá hvað farið af stað þarna á þessari lóð, þá senda náttúrulega flest allir lóðareigendur í kring beiðnu það að fá að fylla út í alla sína lóðir. Og maður spyr sig sko, hvar á vinnusvæði fyrir þessa atvinnustarfsemi að vera, menn þurfi yfirleitt ykkur plön eða ykkur aðgengi að húsunum og þarna verið að fara með Vélsmiðjan Þór, hún sækjur að byggja uppir fylla sitt plan með byggingu, þannig að væntanlega verða bara dyr þá út í götu og þeim. Stein og Olli sækjum að fá að fylla upp í lóðina þarna norðan við netagerðina Ingólf. Húsasmiðjan vill byggja á lóðinni sinni sem er hérna suður af húsasmiðjunni. Og það er náttúrulega sagt já við alla útæði, það er náttúrulega búið að segja já við þessa aðila, það þýðir ekki að segja nei, ég er að lýsa þessu eins og þetta er. Og þetta þýðir bara það að við erum að skipuleggja svæði upp í flugvelli, iðnaðarsvæði og það er búið að benda fólki á að þarna sé verið að skipuleggja nýtt svæði og fólk segir bara ég vil vera hérna á minni lóð. Og það eru rökin fyrir því, eða það eru rök sem duga fyrir þennan meirihluta að segja bara ok, þá verðið þið að fá að vera hérna og byggja hús sem passa engan veginn inn á svæðið, ekkert pláss í kringum þau til að þjónusta þessi hús, því að ef að menn að tvöfalda byggingamagn á lóðum þá hlýtur það þurfa að það er væntanlega eitthvað fleira fólk að fara að vinna á svæðunum, ykkur atvinnustarfsemi sem kallar á vöruflutninga inn og út úr þessum húsum og þarna teljum við bara að það sé verið að stútfylla svæðið sem að þolir það ekki og segja bara þetta er iðnaðarsvæði og mér er alveg sama, ég finnst það bara ekki ganga upp og maður spyr sig hvort það skiptir máli hvort maður heiti Jón eða séra Jón þegar er verið að sækja svona pláss.
Takk. Þakka Eyþóri Harðarsyni fyrir þetta. Fleiri bæjarfulltrúar taka til máls, að Jóna Sigríður Guðmundsdóttir gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla að byrja því að segja að tillagan er í vinnslu, það er ekkert búið að ákveða. Varðandi að fara út í aðarlóða, þá er hérna í sama fundagerð í lið 3 sem við erum að fara að samþykkja. Það er Ísula í Vestmannaeyjum, þar er bara nákvæmlega sama verið að fara út í alveg jaðarlóðar, sko. Þannig að þú veist, erum við þá að gera upp á milli eða bara þegar það hentar. Ég tel þetta bara að vera mjög jákvætt að þessi fyrirtæki vilji stækka við það sem það á fyrir og nýta lóðirna bara og landa sitt betur. Og það skal líka koma fram að þessar óskir komu ekki í kjölfarið að ákveðið var að auglýsa aftur. Þessar óskir voru á bið. Bæjarfulltrúi Eyþór Harðarson. Af hverju segirðu nei? Nei, það ekki. Gott hjá þér. En það er bara, meirihluti vill bara bregðast við þessu og bara horfa á, hvað kemur út úr þessu. Eigum við ekki bara bíða eftir og sjá hvernig tillagan lítur út. Og það sem aðalega var verið að setja út á, það voru þrengingarnar af svæðinu. Það breytist ekki þó að húsið hækki. Það eru sömu þrengingar þarna. En þetta er svæði sem eru öllum ætlað, ekki bara sumum aðilum á svæðinu. Það er ekki meira í bíli. Takk. Þakka Jónu Sigríður Guðmundsdóttir fyrir þetta. Skipulagsmál, þetta er eitthvað sem við ræðum ansi oft. Það er annarkot þarna niður í bæ eða upp við flugvöll eða ýmsum stöðum, en það er mikill áhugi fyrir því og Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúagestir. Já, við erum svo heppin hér í bæjarstjórn að hafa fulltrúa sem sitja í ráðunum og formanninn sjálfan, þannig að þá er svona meiri dýpt í umræðunum og það er gott og þá er líka hægt að fá góð svör. Hjó eftir því að formaður ráðsins, bæjarfulltrúi Jóna Sigríður, sagði að það var ekki komin inn niðurstaða í ráðið eða væri ekki bara samþykki neitt, afsakið, og niðurstaða ráðsins er að framkvæmdastjóra er falið framgang málsins og langaði nú bara kannski að spyrja formanninn þá hvað það þýðir það, ég legg minn skilning í að þá sé verið að fara að deiliskipuleggja aftur, hvort að það sé réttur skilningur hjá mér og ef svo er þá er það væntanlega aukinn kostnaður. Hér vorum við að ræða svona nokkuð keimlíkt mál sem er nú held ég líka næsti liður þegar vorum að ræða deiliskipulag og við flugvöllin og sem er iðnaðarsvæði sem að bæjarfulltrúi Eyþór Harðarson vísaði mitt í hér áðan í ræðu sinni og á síðasta bæjarstjórnarfundi bókaði einmitt meirihlutinn að það væri kostnaðarauki í að deiliskipuleggja á báðum stöðum en hér er verið að deiliskipuleggja þá aftur eða fara að deiliskipuleggja aftur sem er þá aukinn kostnaður vegna þess að eins og ég skil þetta var fyrst samþykkt með semingi að fara eina leið og það sem að byggingamagnið var talið svona freka mikið en samþykkt þó með semingi en svo kemur hugmyndum að byggja enn meira og þá er bara sagt ok, þá skulum við deiligleggja bara aftur samkvæmt því og svona sjá hvað kemur út úr því. Það er væntanlega það sem að formaðurinn meinar með að vera ekki búin að samþykkja neitt vegna þess að það þá væntanlega eðlilega að ræða það en hins vegar er þetta stór ákvörðun að fara deiliskipuleggja aftur og fara aftur tilbaka og eyða fjármunum í það er ekkert grín en nú er ég kannski búin að fylla því svolítið mikið að eyðum þannig að hér vantar svör þannig að ég ætla að láta staðan numið í bili.
Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls ef þeir eru með spurningar til formanns ráðsins? Ég held að það sé ágætt að hún geti veitt andsvör við þessum fyrirspurnum. Það ekki ákveðið hagræði í því ef að spurningarnar koma bara held ég strax? Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir, já, þetta mál er svona búin að vera ákveðin snjóbolti að manni finnst og þessar hugmyndir sem eru hér og eins og formaður ráðsins fór hérna yfir eru að felast í gríðarlega mikil aukningu á byggingamagni og þær myndir sem hafa verið lagðar fram í þeim til þess að maður geti átt að segja á umfanginu sýna það svart og hvítu að þetta er gríðarlega mikil breyting og þetta er gríðarlega mikil breyting á nokkuð viðkvæmu skipulagslega viðkvæmu svæði sem er náttúrulega miðbærinn okkar og það er gífurlega vandasamt verk að skipuleggja miðbæ og eins og hér hefur komið fram að þá er verið að fara í deiliskipulagningu, aftur að fara í deiliskipulagningu á þessu svæði með þeim tilgangi að koma fyrir gríðarlega auknu byggingamagni í, hvað ég var að segja, þjónustufrekan iðnað sem að krefst aðfanga og annars sem að þurfa afgreiðslu svæði og slíkt. Þannig að kannski mínar spurningar felast þá kannski fyrst í því að hversu til dæmis eins og var talað þarna með að fylla inn í það sem að flóttaleiðin væri og flóttaleiðin ætti að vera upp á þaki. Nú skils mér á sama svæði þarna inn í þessu hóli eða það sem að flóttaleiðin og það var síðan líka móttaka verið sorp. Hvernig er búið að íhuga einhvern veginn hvernig hvar allir þessir aðilar munu koma sorpi sínu frá? Þetta eru kannski er ég komið langt fram í tíman en þetta eru samt svona pælingar sem að maður hugsar þegar svona er verið að bæta inn gríðarlega miklu byggingamagni og þá spyr maður sig líka af hverju er verið að samþykkja þá þetta athafnasvæði við flugvöllin ef það á ekki að beina þessari þjónustu þangað þessari starfsemi þangað. Þannig að mér finnst þetta svona svolítið vera svona hálfgerð mótsögn við sjálfan sig að ætla að fara að skipuleggja athafnasvæði upp í flugvöllin en svo ætla í rauninni að vera stórkostlega auka við það byggingamagna á athafnasvæði til. Þannig að ég myndi kannski bara spyrja hvernig er búið að hugsa hvernig verða með þá sorpmálin fyrir þessi fyrirtæki, hvernig eru menn að sjá fyrir sér aðkomuna að þessum fyrirtækjum og eins og ég spurði reyndar á síðasta fundi þar sem við ræddum þetta mál hvort að formaður búist ekki við harkalegum mótmælum eða aðfinnslum eða varðandi þetta frá nágrönnum eða hluta að eigandi aðilum. Því þarna er auðvitað mikil ásýnd miðbæsins. Er þetta eitthvað sem að formaðurinn hefur kannski hugsað að kynna opinberlega þessar teikningar sem hafa legið fyrir ráðinu? Þannig að ég bara held ég láti þetta duga að bil. Takk. Þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttir fyrir þetta. Hafður Njáll Ragnarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ég ætlaði nú svo sem ekkert að fara að leggja orð í belg í þessu máli. Ég held að fyrir mér, bara svo ég útskýri afstöðu mína í þessu, að þá er það þannig að það var þarna ákveðið skipulag og við það bárust umkvartanir frá lóðarhöfum inn á því skipulagi og þeir töldu að þetta skipulag myndi ekki nýtast þeirri starfsemi sem þau eru með í þessu húsi. Það byggingarmagn sem var leyft í skipulaginu sem var komið fram að það myndi ekki nýtast þeim. Þá er tvennt í boði, annars verður að segja bara, heyrðu, þá bara þetta verður svona og þið bara getið þá ekki nýtt þetta sem að þið fáið þarna heimildir til þess að byggja. Eða að segja, ok, þá skulum við fara bara tilbaka og
hefja ferlið aftur og bregðast á við þeim athugasemdum sem koma fram. Fyrir mér þetta bara ágætis vinnubrögð, bara svo ég útskýri það nú bara mín skoðun í þessu. Bæjarfulltrúi Hildur Sólveig Sigurðardóttir kom hérna inn á það og kom með þá spurningu til Jónu og ég ætla nú bara að taka með það bessaleyfi að svara því fyrir mitt leyti hvort það væri þetta beina starfsemin upp á flugvöll. Ég held að það sé ekki verkefni skipulagsráðs né bæjarstjórnar að segja fólki hérna í bænum hvað það á að vera með sína atvinnustarfsemi. Ég held bara svona í prinsipinu að þá það nú eitthvað sem að ég ætla allavega ekki að taka þátt í að segja þú átt að vera þarna og þú hinum megin. Hvort það sé búist við harkalegum mótmælum við þessu fyrir mitt leyti, já, ég held að það sé ekki hægt að gera neitt þarna nema að komi harkaleg mótmæli. Þetta ótrúlega satt ekki fyrsta deiliskipulagið á þessum reit. Það búið að vera þarna deilur á þessum reit sennilega síðan 1950. Það bara þetta svæði, það kemur að því að við bara umhverfisráð og bæjarstjórn segir þetta svæði bara óskipuleggjanlegt vegna þess að það aldrei sátt á þessu svæði en þegar það koma mótbárur frá íbúum eða frá þeim sem eiga þarna húsnæði að þá finnst mér mjög eðlilegt að stíga tilbaka og segja ok, við skulum þá bregðast við því ef að þið sjáu ykkur ekki fært að nota þetta byggingabak sem við erum að gefa ykkur heimildi fyrir að þá skulum við stíga tilbaka og reyna að bregðast við því og svo skulum við sjá hvað gerist í framhaldinu en þetta finnst mér bara góð vinnubrögð hjá ráðinu að taka tillit til þessara sjónarmiða og Jón eða séra Jón, ég held að ráðið muni taka tillit til allra þeirra sjónarmiða sem koma fram ef að það þannig að lóðarhafi telji sig ekki geta nýtt lóðina sína að þá eðlilegast að bregðast við því og þá skiptir ekki máli hver á í hlut. Ég þakka Njáli Ragnarssoni fyrir þetta. Þá komið að því að Jóna Sigríður Guðmundsdóttir ætlar að veita hér ansvar við eitthvað eða vonandi öllum þessum fyrirspurnum. Gjörðu svo vel. Forseti, með semingi ákveðið. Það ekki verið að ákveða neitt. Á síðasta bæjarstjórnarfundi var þetta samþykkt að fara aftur í að auglýsa. Núna þetta í þessu vinnsluferli og núna farið til skipulagshönnuðar. Og varðandi kostnaðinn, ég fór nú aðeins yfir það áðan að þetta óverulegu kostnaður þar sem að grunnvinnan búin. Þessar nýju óskir þeim bætt inn í tillögu sem fyrir liggur. Og auðvitað nýjum fyrirtækjum, auðvitað þeim beint. Við beinum þeim ekki ykkur þar sem ekki lausa lóðir, þannig að það fer út á flugvöll á athafnasvæði 3. En þetta náttúrulega bara fyrirtæki sem í rekstri og eiga þarna lóðir og eðlilega vilja bara vera þar. Það er kannski ekkert okkar að ákveða hvað þeir vilja, þó svo við getum haft áhrif á það. En varðandi teikningar sem það náttúrulega komna teikningar, tillögurnar sem liggja fyrir, sem búið var að samþykkja. Þannig að það náttúrulega bara opinber gögn og hafa fyllt bæjarstjórnarfundum í gögnum. Og ef við ætlum að tala að vera með miðbæinn í þessu þá náttúrulega hver vann þá vinnu þegar var verið að skipuleggja bónus eða húsasmiðuna, það alveg hægt að teygja sig í eitthvað svona. Við erum ekkert að hugsa út í þetta, við erum bara að hugsa að gera þetta eins vel og við getum. Og gera þetta þannig að við séum með fyrirtækjum í liði. Og varðandi kannski sorpið, ég held að sé allt komið nema það kannski, en það náttúrulega bara á síðari stigum eins og Hildur Sólveig benti á, Hildur Sólveig Sigurðardóttir bæjarfulltrúi, að það eitthvað sem að við erum ekki farin að skoða svo langt, en í náttúrulega tillögunum munu væntanlega koma og gert ráð fyrir öllu því. Þetta náttúrulega bara skipulagshönnuður sem veit hvað hún að gera og það mun bara koma í ljós hvernig það verður. Með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa bókun. Meirihluti EOH-lista vill bregðast við óskum allra lóðarhafa. Mikilvægt að Vestmannaeyjabær standi ekki vegi fyrir eða hindri að fyrirtæki í Vestmannaeyjum geti stækkað og útvíkkað sína atvinnustarfsemi. Mikilvægt að öll fyrirtæki geti dafnað vel í okkar samfélagi og hafi tök á því að stækka.
Mikil þörf á því að efla uppbyggingu í atvinnulífinu. Málið á vinnslustigi og unnið með óskir lóðarhafa. Ég þakka Jónu Sigríði Guðmundsdóttur fyrir þetta. Ég ætla að vona að þetta hafi svarað þeim fyrirspurnum sem liggja fyrir. Eyþór Harðarson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Ég reyndar ánægður að heyra svo sem að þetta sé alltaf vinnslustigi og ekki búið að loka neinu, því að þá lifir maður nú í voninni að fólk rangi nú í sér og sjáu í hvað menn að stefna með þetta mál. En okkar hlutverk akkurat ekki að gera bara allt sem ykkurir vilja á lóðum hérna niður í miðbæ ef það passar ekki og truflar aðra nágranna. Og ef ykkur vill fylla sína lóð með miklu byggingamagni og við sjáum ekki hvernig á að þjónusta þetta svæði með bæði vöruflutningum eða bílastæðum fyrir starfsmenn, öðru sem það fyllist allt þarna bara á götunum og hérna verði í rauninni ekkert pláss annað en út á gangstétt eða út á götum. Það hefur komið fram að þarna verði ekki bílastæði, þar sem að verði þarna eigi að vera sem sagt pláss fyrir vöruflutninga. Ég allavega ekki sammála þeim fulltrúum hérna úr meirihlutanum sem hafa komið upp og segja að við eigum að verða við óskum manna hvað sem í þessum málum, því að við verðum að horfa hvernig þetta fer fram á endanum, hvort við séum að klúðra, hvort þetta sé að stefna í klúður. En ég bara ánægður að heyra að Jóna Sigríður sagði að þetta væri bara í vinnsluferli og það væri ekki búið að ákveða neitt. En það samt spurning, það var auglýst tillaga, hún var komin í ferli og var ekkert annað en að klára hana. Akkur þá öllu stokkað upp, byrjað upp á nýtt og sagt að sé ekki, og verið að vinna með nýja tillögu með miklu meira byggingamagni á þessu svæði og segja, við erum bara að skoða hlutina, því það búið að segja í ráðinu á síðasta fundi að það eigi að vinna að framgangi þessa mál sem var kynnt á síðasta fundi sem var með þessu gríðarlega mikla byggingamagni sem var bætt við og aukið við fyrri auglýstu tillöguna. Þannig að þetta nú eiginlega dálítið erfitt að skilja fólk á hvaða vegferð þau í þessu máli. Já, ég þakka Eyþóri Harðarsyni fyrir þetta. Það fari fljótlega, það svona fer fljótlega líðundir lokvonandi þessi umræða. Ég ætla þó að nýta með tækifæri með leyfi varaforseta að leggja nokkur orð í belg. Þá gef Jónu Sigríður Guðmundsdóttur tækifæri á að veita ansvar í þessu. Ég hef mikinn áhuga á þessum skipulagsmálum líka og hef haft í mörg ár, unnið töluvert mikið í þessum málum, sennilega verið yfir 15 ár hef ég alltaf haft einhverja snertifleti við skipulag og þetta óttalega erfitt og viðkvæm mál. Ég tek heilshugur undir bókunan sem var hér lesin áðan að það mjög mikilvægt að bærinn standi ekki í veg fyrir og hindri að fyrirtæki í Vestmannaeyjum geti stækkað og útvíkkað sína atvinnustarfsemi. Og þetta ekkert eins dæmi hér í Vestmannaeyjum. Það eru alveg fleiri dæmi. Það eru dæmi stærri fyrirtæki meðal annars sem að hafa fengið að byggja og vel upp í nýtingarhlutfall og byggingamagn. Þannig að það alveg ástæðulaust fyrir maður að þylja þetta upp. Ég kann alveg þokkalega góða söguna af þessu og það ekkert neinum til framdráttar, alveg sama hver á í hlut. Það hafa verið grafnar prufuhólur meðal annars og þær hafa verið töluvert stórar meðal annars líka. Þannig að mér finnst áhugavert að hlusta á þetta og þetta erfitt. En eins og segi, ég treysti formannum og ráðuna að finna lausn á þessu og reyna að koma til móts
við flesta innan einhverja skynsamlegra marka sjálfsögðu. En svo getur vel verið að þetta sé bara eins og Njáll Ragnarsson segir hérna fyrr. Kannski niðurstaðan að svæðið bara, það er ekki hægt að skipuleggja það. Allir á móti öllum og vilja hitt og þetta. En eins og segi, þetta ekki, það þarf ekkert svona marga til þess að deila. Það hefur nú bara þurft 2 aðilar með þess sem hafa ekki getið komið sér saman hvernig hlutin að vera. Þannig að þetta ég bara því miður varð að segja nokkur orð þetta. Það alveg hægt að grafa upp allar þessar staðreyndir og lista þetta upp ef við viljum. En ég ætla ekki að þreyta fundin á þessu eða þá sem eru hér inni að hlusta á okkur. En Jónas Sigríður Guðmundsdóttir, þú ætlaði að veita ykkur andsvörið ekki, eða ekki svo? Forseti, ég bara varð að fá að koma hérna aðeins upp þar sem að bæjarfulltrúi Eyþór Harðarson situr nú í ráðinu sjálfur. Það var ekki að átta sig á því að þetta væri vinnsluferli. Ég finnst þetta eiginlega ótrúlegt. En við viljum hlusta fólk og reyna að koma til móts við fyrirtæki í bænum. Það er ekkert verið að segja að við séum að gefa eftir eða við höfum eftir að sjá hvað kemur út úr þessum hugmyndum. Já, ég ekki alveg viss að við séum búin að nálgast endapunktinn en þó, ég held að það geti styst í það minnsta. Eru fleiri bæjarfulltrúar sem vilja taka til máls undir þessu lið? Það Hildur Sólveig Sigurðardóttir sem hefur beðið orðið, ekki svo vel. Bæjarfulltrúar fara að tala hér. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, það er verið að tala deiliskipulagningu og hlutir séu í vinnslu og það sé ekki verið að ákveða en verið að ákveða að fara í að skipuleggja eða að skoða og hugsanlega og kannski en allt kostar þetta peninga og þetta eru ákvarðanir. Og það að vera að fara með hlutina úr einni leið og yfir í aðra er klárlega ákvörðun. Og þetta er að mínu mati verður eldfimt og erfitt vandamál að lenda allavega fyrir þannig að allir hagsmunaaðilar og lóðahafar geti orðið á sáttir sem að ég veit að verður aldrei eða gerir ráð fyrir að verður aldrei þá verður allavega framkvæmt einhver töfrabrauð sem að verður gaman að fylgjast með. En samt sem áður að þá er eins og hefur komið hérna fram, þetta er gríðarlega mikið magna. Auðvitað er það gríðarlegt ánægju efni að fyrirtæki og atvinnustarfsemi líti þannig á að þau hafi tækifæri og burði til að vaxa í samfélaginu og auðvitað viljum við styðja við það. En það er samt þannig að Vestmannaeyjabær hefur skipulagsvald, líkt og kom fram hér í máli Eyþórs Harðarssonar, að bæjarfulltrúa Eyþórs Harðarssonar, og þá er það þannig að við erum að vísa fyrirtækjum vissilega í ákveðin ferli með skipulagningu svæða. Undirrituð ætlar að fá að lesa upp bókun. Hún hljóðar svo. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins taka undir bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í ráðinu. Hér er að ræða mikla aukningu á byggingamagni í miðbænum frá fyrri auglýstri tillögu sem mun hafa veruleg áhrif á ásýnd og starfsemi svæðisins. Töluverður kostnaður liggur að baki deiliskipulagningu sem ber að virða. Uppbygging af þeirri stærðargræðu sem ræðir fellur vel að nýju iðnaðarsvæði við flugvöllinn. Bókun lýkur. Takk fyrir. Jæja, ég held að, og þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttur fyrir þetta, ég held að við séum að ljúka þessum dagskrárlið og það er engin bæjarfulltrúi sem hefur gefið mér merki að tala meira enda flest allir búin að tala tvisvar, allavega oftar en einu sinni. Þeir bæjarfulltrúar sem eru samþykkið þessum lið númer 1 gefið atkvæðamerki. Það eru 4 bæjarfulltrúar, þannig að bæjarfulltrúar á móti. Það er samþykkt 4-3. Þá eru komin í lið númer 2. Liður 2 er deiliskipulag á athafnasvæði AT3 við flugvöll. Liggur fyrir til umræðu og staðfestingar.
Þetta bókað í ráðinu. Fyrir liggur tillaga deiliskipulag athafnasvæðis AT3. Tillagan gerir ráð fyrir að lóðum og byggingarreitum fyrir blandaða atvinnustarfsemi með það að leiðarljósi að fjölbreytt starfsemi verði á svæðinu. Skipulagið unnið að skipulagshönnuðum Alta EHF fyrir Vestmannaeyjabæ. Niðurstaða ráði felur skipulagsfulltrúa að kynna skipulagstillögu samkvæmt 40. grein skipulagslaga 123/2010 og þessu vísað til afgreiðslu bæjarstjórnar. Vilja bæjarfulltrúa ræða þennan lið sem kemur frá byggingafulltrúa? Svo ekki, þá byrjir bæjarfulltrúum að gefa atkvæðamerki sem eru samþykkir. Það eru 7 bæjarfulltrúar sem samþykkja það, þannig að þessi liður samþykktur. Þá það liðið 3-6 sem liggja fyrir til staðfestingar í þessari fundargerð. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Liðið 3-6 liggja fyrir til staðfestingar. Hér einhverjar vangaveltur milli bæjarfulltrúa. Merkjasendingar hér á milli meirihluta og minnihluta. Það komin óskum frá bæjarfulltrúa Eyþóri Harðarsyni að víkja. Það undir öllum þessum liðum eða hvað? Nú þarf ég eiginlega að grípa hér í fundargerðina. Ef ég fæ ekki. Hér að berast upplýsingar að þetta eigi við lið númer 3. Já, ég á að vera með þetta einhvers staðar. Það Eyþór Harðarson hefur staðið hér upp og að víkja hér af fundurum. Liður 3 í fundargerð umhverfis- og skipulagsráð, fundur nr. 317, það 3. liður, strandvegur 14, breyting á deiliskipulagi. Ísfélag Vestmannaeyja sækir breytingar á deiliskipulagi H1 nr. 763/2019. Óskað eftir lóðastækkun breyting á byggingarreit D1 við norðan vesturhorn lóðar samanber ýmsegögn. Lóð stækkar þannig að fjarlægð frá byggjukanti að norðan og vestan verði 80 metrar og innan tankasvæðis verði hægt að koma fyrir hráefnistöngum með mestu hæð 15 metrum. Fyrir liggur afstaða framkvæmda Hafnars frá 3. janúar síðastliðinn. Niðurstaða skipulagsráð lítur jákvætt á framálag byggingaráform og felur bæjarfulltrúa að vinna breytingatillögu á deiliskipulagi samvinnu skipulagsráðgjafar. Það sannarlega rétt, Eyþór Harðarson starfsmaður Ísfélagsins, þannig að hann hefur vikið hér atkvæðagreiðslu. Bæjarfulltrúar sem eru samþykkir, þá lið nr. 3 gefið mér atkvæðamerki. Það eru 6 bæjarfulltrúar. Þannig að það sá liður samþykktur 6-0. Ég bið ritar að fara þetta til bókar að Eyþór hafi ekki tekið þátt í þessar atkvæðagreiðslu og ég gefið fundinn, en hann hefur tekið hér sæti aftur og við berum þá liði 4-6 til atkvæðagreiðslu. Þeir liggja fyrir til staðfestingar þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykki gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Þá ljúkum við þessum 8. dagskrárlið og svo erum í dagskrárlið nr. 9. Dagskrárlið nr. 9 fjölskyldu- og tómstundaráð, það fundur 239. Það liður 7 frístundastyrkur liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Það var óskað eftir umræðu þetta. Það er frá meirihlutanum. Nú verðið aðeins að vera þolinmóð. Það er svona að reyna að ná í skottið á sjálfum mér aftur eftir þessar örfáu útúrdúra sem hér urðu. Það er fjölskyldu- og tómstundaráð, það er fundur 239, liður nr. 17. Þetta er bókað í ráðinu, það eru breyttar reglur frístundastyrkin. Niðurstaða ráði samþykki breyttar reglur frístundastyrk. Hver var það sem óskar eftir umræða? Já, það er Njáll Ragnarsson. Þessu vel.
Hér var slegist að taka til máls undir þessum lið. Njáll og Íris rétt upp henda bæði á sama tíma. Njáll ætlar að gefa eftir að vera fyrstur, þannig að Íris Róbertsdóttir ekki svör. Forseti, við ræðum hér frístundastyrkinn sem var mjög ánægilegt að hækkaði núna áramótin úr 25.000 í 35.000 krónur og við umræðina fjárhagsáætlun var mikið rætt nýtinguna á honum og mér langar bara að upplýsa bæjarfulltrúum hvernig árið endaði. Að það bættist svolítið í lok árs, þannig það var tæplega 50% með að við fjölda í árgangi og núna í ljósi þess að við erum búin að taka Nóra og Hvata inn sem þýðir það að fólk þarf ekki lengur að leggja út fyrir því þegar það að sækja frístundastyrk og rukka bæinn og koma með nótur eða senda nótur að nú bara ef þú ert að borga 50.000 kr. æfingagjald að þá setur það inn og styrkurinn dregst frá og þú greiðir þá 15.000 kr. Þannig þetta allt gert til að auðvelda fólki að nýta sér þennan hvata sem sveitarfélagið með og það jákvætt að við séum að sjá þessa fjölgun að því fólk og bæjarfulltrúar höfðu hér áhyggjur af því í umræðinu fjárhagsáætlun að nýtingin væri ekki nógu góð og ég ætla að vona það að hún verði bara enn betri á þessu ári að því það mikilvægt að þegar við erum búin að samþykkja það að veita fólki þessa styrki að fólk sjái sér fært á og sjái sér tækifæri að nýta á þannig að börnin geti stundað tómstundir og frístundir sem að kosta talsvert í dag. Þannig að ég allavega ánægð með það að nýtingafjöldin 8-9% hærri 2019 heldur en var 2018. Þakka Írisi Róbertsdóttir fyrir þetta. Þá Njáll Ragnarsson til svar. Forseti, ekki nú með það að Íris Róbertsdóttir hafi stólið að mér orðinu, heldur staðan að mér ræðinni. Sagði nú meira og minna það sem ég hafði hugsað mér að segja hér og færi henni minni bestu þakki fyrir það. Ég ætla að taka undir með henni og segja að hér mjög gott framfara að skrefa það sé búið að einfalda þetta umsóknarferli og það sé hægt að sækja þetta þegar þessi gjöld eru greidd til þeirra félaga sem hluta eiga máli í stað þess sem var áður að þá þurfti foreldrar að leggja út og sækja síðan endurgreiðslu til bæjarins. Svo sömuleiðis ánægilegt að ráðið skyldi vera einhuga í því að hækka þennan styrk úr 25.000 upp í 35.000 á ári og þessi styrkur náttúrulega fyrst og fremst hugsaður fyrir foreldra barna í íþróttum og tómstundum og ég held að þetta komi til með að hjálpa til að því marki að efla hér íþrótta og tómstundastarf. Mér langar að það sem að þetta mál mér hugleikið og þá langar mér leyfi forseta að fá að lesa upp eftirfarandi bókun sem að Íris hafði ekki að stela mér. Hún svohljóðandi, með leyfi forseta: frístundastyrkurinn var risastórt baráttumál eigalistans á síðasta kjörtímabili sem að lokum skilaði árangri til hagsbóta fyrir fjölskyldufólk í bænum. Meirihluti bæjarstjórnar fagnar ánægjulegri þróun styrksins en nú lagt til að hann hækki úr 25.000 krónum í 35.000 á árinu. Sömuleiðis ákaflega ánægjulegt að nú sé búið að einfalda umsóknarferlið í gegnum kerfi íþróttafélaganna þannig að ekki sé lengur þörf á því að einstaklingar leggi út kostnað og fái endurgreiðslu frá bænum. Verandi bæjarstjórnar hvetur alla bæjarbúa sem eiga börn og ungmenni í frístundum og íþróttum að nýta styrkinn. Þakka Njáli Ragnarssoni fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessu lið? Svo ekki. Þá ber ég hann undir atkvæði. Þeir bæjarfulltrúar sem eru samþykktir til lið nr. 7 gefa atkvæðamerki. Það allir 7 bæjarfulltrúar, þannig að það samþykkt. 7-0. Liðir 1-6 liggja fyrir til staðfestingar. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykki gefa atkvæðamerki. Eru það allir? Já, það eru allir hérna. Það samþykkt 7-0. Þá göngum við í 10. dagskrárlið. 10. dagskrárliður Bæjar á Vestmannaeyja. Það fundu 3118. Það verður óskað eftir umræðu. Það eru 4 liði. Við byrjum á fyrsta lið sem
Gjaldskrá Vestmannaeyjabæjar 2020 liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Þetta bókað í ráðinu. Á síðasta ári samþykkti bæjarráð breytt fyrirkomulag afslátta til handa elli og örorku lífeyrisþegum á fasteignaskatti og öðrum fasteignagjöldum. Fól hún í sér 3 sjálfstæðar ákvarðanir. Í fyrsta lagi að viðmiðunartekjur einstaklinga hækku úr tæpum 4,4 milljón króna í 5,5 milljón króna fyrir fullan afslátt og afsláttur lækka í þrepum eftir hækkun tekna upp í 6 milljón krónur. Fyrir hjón hækkaði viðmiðunartekjur úr tæpum 5,7 í 7,5 milljónir fyrir fullan afslátt sem lækkaði í þrepum eftir hækkun tekna upp í 8,5 milljónir. Með þessu móti hefur fleiri tekjuminni elli og örorku lífeyrisþegum gefist kostur á afslætti en áður. Í öðru lagi var felld niður ákvörðun afslátt íbúðareigenda 70 ára og eldri af niðurfellingu fasteignaskatts. Var það gert til að virða ákvæði laga tekjustofna sveitarfélaga nr. 4/1995 sem ná einungis til afsláttar á fasteignaskatti, tekjulágra, elli og örorku lífeyrisþega. Í þriðja lagi var samþykkt ný ákvörðun flatan 85% afslátt á sorpeyðingagjöldum og lóðarleigugjaldi til handa öllum þeim sem náð hafa elli lífeyrisaldri 67 ára og eldri. Með þessu breytingum komið til móts við stærri hóp elli og örorku lífeyrisþega þar sem allir í þeim hópi njóta myndarlegra afsláttarkjara. Niðurstaða bæjarráð samþykkir óbreytt fyrirkomulag afsláttarkjara til handa elli og örorku lífeyrisþegum við álagningu fasteignagjalda á árinu 2020. Viðmiðunartekjur einstaklinga verið 5,5 milljón krónur fyrir fullan afslátt og afsláttur lækki þrepum eftir hækkun tekna upp í 6 milljón króna. Fyrir hjón nemi viðmiðunartekjur 7,5 miljónum króna fyrir fullan afslátt sem lækka svo í þrepum eftir hækkun tekna upp í 8,5 miljón króna og veittu verið flatur 85% afsláttur á sorpeyðingagjöldum og lóðarleigugjaldi til handa öllum þeim sem náð hafa elli lífeyrisaldri 67 ára og eldri. Bæjarráð samþykkir jafnframt álagningu fasteignaskatt, holræsagjalda, sorpeyðingar og sorphreinsunargjalda fyrir árið 2020 samanber drög að auglýsingu þess efnis sem birt verður af vef Vestmannaeyjabæjar. Þetta samþykkt með 2 atkvæðum og H-lista gegn 1 atkvæði D-lista. Það kemur þá bókun hér, undirrituð ítrekka fyrir bókanir sjálfstæðismanna hvað varðar afslátt af fasteignasköttum eldri borgara varðar. Það veruleg vonbrigði að meirihluti H- og E-lista hafi beygt sig undir hótanir ráðuneytis og hafi í óþökk sjálfstæðismanna sett að nýju fasteignaskatta á eldri borgara sem meirihluti Sjálfstæðisflokksins hafi áður fellt niður. H- og E-listi kýs að fara freka þá leið að létta álögum að eldri borgurum með afslætti af sorpeyðingagjaldi. Það að veita afslátt af sorpeyðingagjaldi og öðrum gjaldskrám í staðinn mun bitna á öðrum íbúum til framtíðar. Samkvæmt lögum á sorpeyðingagjaldið að nægja fyrir öllum kostnaði við förgun úrgangs að fella gjaldið niður á hluta hópsins bitna því á öðrum sem greiða gjaldið að fullu. Undir þetta ritar Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Þá fylgir hér önnur bókun. Meirihluti bæjarráðs fagnar því að hægt sé að koma til móts við eldri borgar 67 ára og eldri með því að veita myndarlegan afslátt af fasteignagjöldum líkt og gert var á síðasta ári. Sá afsláttur nú líkt og síðasta ári veittur eldri borgurum í Vestmannaeyjum og stenst þau lög sem gilda niðurfellingu og slíkum gjöldum. Vestmannaeyjabær hefur til fjölda ára greitt með förgun og sorpi til þess að velta ekki kostnað yfir á bæjarbúa. Í þessu fyrirkomulagi ferst engin nýlunda og almenn ánægja gildir það. Undir þetta rita Njáll Ragnarsson og Jóna Sigríður Guðmundsdóttir. Óskum umræðu þetta kemur bæði meiri og minnihluta. Hver var það? Íris Óbulsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, álagning gjalda fyrir árið 2020 var tekið fyrir í bæjarráði eins og forseti fór hér yfir og það ánægjulegt að fara í gegnum það að það ekki bara reglur afslátt af fasteignagjöldum fyrir tekjulága elli og örorkulífeyrisþega með lögheimili í Vestmannaeyjum, heldur var líka verið að ræða fasteignaskatt og staðfesta fasteignaskatt á húsnæði og þar á meðal íbúðarhúsnæði það sem var lækkað úr 0,33% í 0,291. Það var líka verið að tala að við vorum að lækka á aðrar fasteignir með hans atvinnuhúsnæði úr 1,65 í 1,55. Það var líka jafnframt verið að staðfesta það að við værum ekki eins og kom fram hér áðan þegar var verið að gera breytingu eða frávísunartillögu varðandi fundargerð framkvæmda Hafnaráðs að sorpbyrðugjöldin voru
voru fryst, voru ekki hækkuð. Við vorum að gera líka breytingu með það að fasteignagjalda eru þeir sömu, eru 10, en fasteignagjöld sem eru undir 20.000, þau greiðast í einu lagi en greiðast ekki á 10 gjaldugum eins og áður. Og svo náttúrulega erum við áfram að bjóða upp á þennan 5% staðgreiðsluafslátt af fasteignagjöldunum og sköttunum og því, og það eru margir sem nýta sér það. Og svo auðvitað samþyktu við þessar nýju reglur og það var nú farið aðeins yfir reglurnar bara í inngangi hjá forseta, þannig að ég ætla ekki að lengja mál mitt í því. Ég vildi bara tæpa aðeins á þessu að liðurinn snýstu meira heldur en bara þessar reglur sem bókað varum. Þakka Írisi Róbertsdóttur fyrir þetta. Einhver fulltrúi minnihlutunum sem það Trausti Hjaltason, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, þetta alltaf skemmtilegur liður að ræða árlega og hann er nokkuð víðfeðmur og líkt á bæjarstjóri fór hér ágætlega yfir, þá er þarna ýmis gjöld og skattar sem er verið að ákveða með prósentu og gjaldskrár. Ég tek undir með bæjarstjóra að það er ánægilegt að það skuli vera að lækka á línuna fasteignaskattinn. Við tókum nú þá umræðu ansi vel hér í fjárhagsáætlunarvinnunni og er verið að fylgja hér eftir því sem var ákveðið þar. Hins vegar er nú varla hægt að taka þessa umræðu öðruvísi en að minnast aðeins á fasteignaskattinn og niðurfellingun á eldri borgarana. Og ég ætla nú ekki að vera að teygja lopan eitthvað að óþorfu, heldur ætla ég nú að demba mér í bókunina fljótlega, þó áður en gerir það, þá vil ég segja bara að í mínum huga snýst þetta svolítið um pólitíska stefnu og prinsipp, munin á sköttum og gjöldum, vegna þess að þegar við erum hér að ræða fasteignagjöld, þá eru inn í því bæði fasteignaskattur og þessi sorpgjöld sem er þessi hefðbundna rukkun sem fyrirtæki og íbúðareigendur hér í bæ fá árlega og skiptist niður í 10 greiðslur eða þessa einu greiðslu með 5% afslætti og það sem var verið að gera, það var verið að fella eingöngu niður fasteignaskattinn á eldri borgara, ekki gjöldin. Síðan eftir að núverandi meirihluti tók við, þá var farið í smá fimleikaæfingar með þetta allt saman og það var ákveðið að setja aftur á skattinn en lækka gjöldin. Og þetta nú svona, fyrir mér er þetta bara svolítið spurning um pólitíska stefnu og þá kemur bókunin. Hún hljóðar svo: bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins ítreka fyrri afstöðu sínu varðandi niðurfellingu fasteignaskatts á eldri borgara. Það er eðlilegra og sanngjarnara að lækka skatta eða afnema ósanngjarna skatta frekar en að lækka sorpgjöld fyrir veitta þjónustu sem greiðendur eru sannarlega að fá. Slík lækkun er óeðlileg og í ofanálag lögbrot þar sem að gjöldin eiga að standa undir sér lögum samkvæmt. Sjálfstæðisflokkurinn hefur alltaf verið sá flokkur sem talaði verið fyrir skattalækkunum. Hér er í grunninn verið að deila pólitíska stefnumun hægri og vinstri sjónarmiða. Ég þakka Trausta Hjaltarssoni fyrir. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessum lið? Það er Njáll Ragnarsson, gjör svo vel. Forseti, hlaut að koma að því að samherji minn í KFS og andstæðingur minn í pólitík, Trausti Hjaltarsson, bæjarfulltrúi, að við erum sammála. Það gat ekki annað verið en að einhverju tímapunkti erum við sammála. Vegna þess að ég er sammála því sem að sagði hérna áðan að þetta snýst um mismunandi áherslur, þetta snýst um mismunandi afstöðu í þessu máli og eins og hann lýsti þessu, sem að ég kannski get ekki alveg bekent, en þá snýst þetta það að hvort við eigum að fara eftir áverðingum ráðuneytisins eða ekki. Og það deilir okkur bara og það er bara hið besta mál. Ég eins og Trausti,
bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason ætla ekki að teygja lopan í þessu máli. Ég held að meira en klára þessa umræðu ekki bara fyrir á síðasta ári, ekki bara fyrir síðasta ári heldur þetta og held ég langt inn í framtíðina. En ég ætla með leyfi forseta að fá að lesa upp þessa bókun sem er svo hljóðandi. Meirihluti bæjarstjórnar samþykkti í tengslum við fjárhagsáætlun 2020 að frysta gjaldskrár þjónustu Vestmannaeyjabæjar, það er að segja A-hluta sveitasjóðs, þar með talið leikskólagjöld, gjaldskrá íþróttamiðstöðvar, sundlaugar, matarkostnaðar fyrir börn í leik- og grunnskólum, dagvistargjöld og úttektargjöld. Samþykkt var einnig að hlutfall fasteignaskatts á íbúðarhúsnæði yrði lækkað úr 0,33% í 0,291% og á atvinnuhúsnæði úr 0,65% í 1,55%. Afsláttur sem nú er veittur eldri borgurum í Vestmannaeyjum af fasteignagjöldum nær til stærri hóps en áður þar sem afslátturinn miðar í fyrsta lagi við 67 ára og eldri í stað 70 ára og eldri áður, auk þess sem örorkulífeyrisþegar njóta sömu afsláttarkjara. Það er ánægjulegt að fundin hafi verið lausn á því að veita afslátt sem stenst lög nr. 4/1995 tekjustofna sveitarfélaga sem almenn ánægja ríkir Gjaldskráin er í anda þeirra áhersla sem meirihluti og H-lista hefur og sýnir vilja til að koma til móts við eldri borgara, barnafólk og alla íbúa Vestmannaeyja. Ég þakka Njáli Ragnarssoni fyrir. Nú vantar vin okkar Kára hér sem hefur verið að aðstofa okkur. Ég brá mér aðeins hérna í smá rafmagnshlutverk og það er ánægjulegt að sjá að ég hef skemmt hér gestum og einhverjum bæjarfulltrúum á því að greiður úr flækju á rafmagnsnúru. En svona verðum að nú að taka að sér þegar menn fari frí. Kemur fyrir á bestu bæjum, en við erum stödd undir þessum lið nr. 1. Fundargerð bæjarráð Vestmannaeyja, það er fundur 3118. Eru fleiri bæjarfulltrúar sem vilja ræða þennan lið? Það er allir búnir í bíli. Það eru, þá bara tökum við þennan lið til atkvæðagreiðslu. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykki gefa atkvæðamerki. Það er gjaldskrá Vestmannaeyjabæjar 2020 liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Bæjarfulltrúar eins og alls gefið með atkvæðamerki sem ætla að vera sammála, það eru 4. Bæjarfulltrúar á móti gefið mér atkvæðamerki. Það eru 3. Þetta er samþykkt 4-3. Þá göngum við til umræðum lið nr. 2. Það er umræðum samgöngumál liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Þetta er bókað í sama ráði. Samkvæmt upplýsingum frá Vegagerðinni verða frekari tafir verða á afhendingu og uppsetningu þeirra viðbótar svefnrúma sem kom á fyrir borð í skipinu þar sem framleiðandi þeirra er á eftir áætlun með framleiðsluna. Stefnt er uppsetningu á síðara hluta febrúarmánaðar. Dýpið í Landeyjahöfn er gott þrátt fyrir mikinn veðurham undanfarna vikur og mánuði. Höfnin er opin hvað dýpi varðar en veður hefur hamlað reglulegum siglingum til og frá Landeyjahöfn. Dýpið á rifinu orðið í minna lagi og þarf að dýpka þar fljótlega. Til stendur að dýpka leið og veður leyfir. Dýpkunarskip Björgunar er tilbúið til dýpkunar og bíður færis í Eyjum. Nú eru liðin 3 ár síðan hindrunarljósið á Heimakletti bilaði. Vestmannaeyjabær er löngu búin að veita Ísavía leyfi fyrir nýju ljós á klettinum og enn er beðið eftir að Ísavía komi fyrir nýju ljósi til að koma veg fyrir truflanir á flugsamgöngum til Vestmannaeyja. Niðurstaða bæjarráð óskar eftir því við Vegagerðina að allt kapp verið lagt á þau útskiptanlegu svefnrými sem samið var við smíði ferjunnar verði kláruð hið allra fyrsta. Mesta þörfin fyrir svefnrými er yfir háveturinn þegar veður er sem verst. Bæjarráð lýsir miklum vonbrigðum með seinagang Ísavía við að koma fyrir hindrunarljósi á Heimakletti sem hamlar öruggum flugsamgöngum til Eyja, Vestmannaeyja. Bæjarráð felur bæjarstjóra að hafa samband við forsvarsmenn Ísavía að ráða bót á þessu hið fyrsta. Það var óskum umræðu þetta frá minnihluta. Einhverju minnihlutar sem ætlar að taka til máls undir þessum lið. Það er Hildur Sólveig Sigurðardóttir til svar. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir, það væri náttúrulega bara algjört stílbrot ef að einhver myndi ekki ljá máls á samgöngumálum á fundi bæjarstjórnar Vestmannaeyja. Og við í þessum
ég ger mér alveg fullilega grein fyrir því að það var verið að ræða hér afgreiðslur til Alþingis varðandi samgönguáætlun, þannig að sannarlega var verið að ræða hér samgöngumál. En bara í þessum lið að það væri bara ágætt ef það hafa komið einhver viðbrögð í kjölfar þessar afgreiðslu frá bæjarráði, þá frá Ísavía, hvort að það mál sé að þokast eitthvað, hvort að það sé komið í einhvern farveg og hvernig þau mál standa, þannig að það er kannski bara ágætt að fá að heyra það. Eins með kojumálið sem er okkur öllum mjög hugleikið og auðvitað skiptir lífsgæði íbúa í Vestmannaeyjum miklu máli að við getum látið fara sem best okkur þegar við þurfum að sigla til Þorlákshafnar og maður finnur til auðvitað með því fólki sem er búið að þurfa velkjast núna fram og tilbaka hálfa leið til Þorlákshafnar og tilbaka eftir að tekin var ákvörðun af áhöfn Herjólfs að snúa Herjólfi við núna í seinni siglingu til Þorlákshafnar til þess að tryggja hagsmuni farþega og áhafnar út af válegu veðri sem er náttúrulega að trufla allar samgöngur nánast allstaðar á landinu og í millilandaflugi og þó víða væri leitað. Þannig að það væri kannski bara ágætt að heyra frá bæjarstjóra hvort að þetta hafi hreyft eitthvað við einhverju eða hvort að það hafi orðið einhver samtöl og eins hvort að eins og þessi með kojumálin, því að núna var talað um febrúar, lok febrúar, hvort að það sé raunhæft eða hvort að við megum eiga vona einhverjum enn frekari töfum og þá erum við náttúrulega komin inn í þetta sumar season þar sem að óskandi verður ekki mikil þörfa á þessum svefnrýmum. Þannig að það var aðalega ástæðan fyrir því að ég óska eftir að koma inn upp bara að athuga hvernig staðan á málinu væri. Takk. Þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttur fyrir þetta. Það er Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ef við byrjum á kojunum þá hafði ég sambandi við Vegagerðina og það er ekkert nýtt frá því sem við fengum upplýsingarnar inn í bæjarráð. Þeir segjast vera með pressu á Fast sem er framleiðandi kojana og eins og staðan er núna þá á þessi dagsetning að standa. En við erum náttúrulega, eins og kom fram í máli Hildar Sólveigar Sigurðardóttur bæjarfulltrúa og í bókun bæjarráðs, gríðarlega ósátt við þessar tafir. Við erum búin að vera í þessu máli og þrýsta á þetta mál síðan síðasta vor og þetta fer að ná saman í heilt ár þar sem við erum búin að tala um þessar kojur og við erum náttúrulega alls ekki sátt við þetta en það er engar nýjar upplýsingar með annað en að þessi dagsetning eigi að standast og ég mun að sjálfsögðu upplýsa um það ef ég fæ einhverjar nýjar upplýsingar. Varðandi hindrunarljósið þá var mér falið að hafa samband við hana Sigrúnu Jakobsdóttur sem er yfir flugvallamálum eða innanlandsfluginu hjá Isavia, framkvæmdastjóri þess og ég sendi henni bókun bæjarráðs og spurði hvert tímaplani væri varðandi hindrunarljósið og hvenar verður það orðið klárt til notkunar ljósið hérna upp á ásamt því að ég kom með margar blaðsíður af beiðnum og kvörtunum frá flugstjórum og atvinnuflugmannafélaginu og öðru út af ástandinu á ljósinu og það búið að þurfa að breyta flugáætlun hjá Isavia eða hjá örnum oftar en einu sinni út af þessum seinagangi Isavia. En svari var ekki drosa langt að þau eru bara jafn þreytt á svo við og bíða bara eftir gæslunni og góðu veðri. Það er planið. Og ég er náttúrulega ekki alveg sátt við þetta plan en þetta er það sem ég er búin að fá í hendurnar frá Sigrúnu. Við munum sjálfsögðu fylgja því eftir áfram en við vorum búin að fá upplýsingar um það að stóra þyrlan sem átti að fara í þetta væri að fara í 6 til 8 vikna klössun en það var sko núna. Hnitin voru tilbúin í september, við ýttum á eftir þeim í byrjun desember, þyrlan kom hérna miðjan desember í æfingu, skoðaði staðinn og tók hann út. Þetta liggur tilbúið upp á flugvelli, þetta er búin að liggja þarna í meira en ár, þetta er bara sorgarsaga. En ég fékk ekki nákvæmari upplýsingar en þetta. Þakka Íris Róbertsdóttur fyrir þetta, vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessu lið. Svo er ekki. Þá tökum við hann til atkvæðagreiðslu. Þeir bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir
gefið mér atkvæðamerki, liður 2. Það eru 7 bæjarfulltrúar, þannig að það er samþykkt. Þá erum við komin í lið númer 3 í fundargerð bæjarráðs númer 3118. Það er umræða heilbrigðismál liggur fyrir til umræða og staðfestingar. Bæjarráð ræddi stöðu sjúkraflugs til og frá Vestmannum. Þann 2. janúar síðastliðinn kom upp sú staða að sjúkraflugvél sem kallað var eftir til Vestmannaeyja lenti ekki fyrr en 185 mínútum eftir að útkall barst, sem er langt umfram þau tímamörk sem eru í samningi ríkisins við rekstraraðilann. Við þetta er ekki búið og staðan grafalvarleg og óviðeigandi. Nauðsynlegt er að bæta úr stöðu sjúkraflugs á landsbyggðinni, sérstaklega í Vestmannaeyjum. Það er niðurstaða. Bæjarráð fagnar áformum tilraunaverkefni með sjúkraþyrlu sem tilkynnt var í lok desember. Ljóst er að slíkt verkefni eykur öryggi sjúklinga í Vestmannum þar sem viðbragðstími styttist umtalsvert. Bæjarráð leggur áfram áherslu á að sjúkraþyrla og starfsteymi hennar verði staðsett í Vestmannum til að stytta viðbragðstíma útkalla á Suðurlandi. Í Vestmannum er eini mannaði flugvöllurinn á Suðurlandi sem er með veðurupplýsingaþjónustu, vetrarþjónustu og jafnframt flugvöllurinn sá eini á Suðurlandi sem er með blind aðflugs og blind brottflugsbúnað. Bæjarráð þakkar heilbrigðisráðherra, þingmönnum og öðrum þeim sem unnið hafa að málinu fyrir þetta jákvæða skref í öryggismálum í Vestmannaeyjum og hvetur sömu aðila til þess að koma verkefninu á stað sem fyrst. Bæjarráð leggur áherslu á að aðsetur þyrlunar verði í Vestmannaeyjum en Vestmannaeyjar er stærsti þéttbýliskjarni landsins þar sem ekki er aðgengi að sérhæfðu bráðaviðbragði innan 45-60 mínútna. Sú staðreynd auk landfræðilegar stöðu sveitarfélagsins gerir það að verkum að hagsmunir og öryggi íbúa verða best tryggðir með staðsetningu sjúkraþyrlunar í Vestmannaeyjum. Það var óskað eftir umræðum þetta minni hlutunum. Trausti Hjaltason, gjör svo vel. Bæjarfulltrúar, forseti, gestir. Já, heilbrigðismál, þetta er eitt af þessum málum sem er rosalega mikilvægt að við stöndum saman og ég er ánægður með Bæjarráð að hafa tekið þetta upp og mér finnst þetta fín bókun hjá Bæjarráði. Það er rosalega mikilvægt að við séum núna höldum til haga við alla þá sem að koma að málinu að við viljum fá þessa sjúkraþyrlu til þess að vera staðsett inn í Vestmannaeyjum og til vara að minnstakosti hér yfir erfiðasta tíman. Það er til skýrsla eða að minnstakosti minnisblað þar sem að kemur fram að það sé vel raunhæft að hún sé staðsett hér. Það var rætt á sínum tíma að þetta gæti verið einhver lausn við lokun skurðstofuvaktar sem tók gildi hér 2013 og ástandi hérna er ekkert grín. Það er ekkert grín að vera með þessa skurðstofuvakt enn lokaða. Ég held ennþá í það von að hún opni aftur og að það verður nú alltaf fjarlægari og fjarlægari von, fjarlægari draumur, en ég held nú samt sem áður í það von. Mér sýnist nú fólk sem á Landspítalanum og hefur komið að málum þar verið að fara að sjá það að það var kannski ekkert svo gáfulegt að draga úr þessari þjónustu á landsbyggðinni og þetta tengist allt saman og við eigum að halda því vel á lofti með sjúkraþyrluna hún að vera staðsett inn í Vestmannaeyjum ef að hún kemur. En það eru auðvitað jákvæðar fréttir að heyra að það sé eitthvað að rofa til í því máli og að hún sé jafnvel að koma inn á fjárlög og svo framvegis. Annað þessu tengt heilbrigðismálum, það eru ennþá sumarlokanir hér á sjúkrahúsinu, á sjúkrarýmum og það hefur valdið vandræðum, fólki hefur verið vísað frá. Þetta er auðvitað afar vont og vekur upp vondar minningar með sumarlokanir til dæmis á skurðstofunni og við fæðingarþjónustu sem að var byrjunin eða undanfarin að því að skurðstofuvaktinni var lokað, sólarhringsvakt var hætt með hana. Þannig að við erum komin í janúar og það eru enn sumarlokanir. Þetta er eitthvað sem við bæjarfulltrúar og bæjarstjóri þurfum að því miður að vera sífellt á vaktinni með og hamra á og við verðum að fylgja þessu eftir og þess vegna er ég ánægður með þessa bókun Bæjarráðs og við bara brýni Bæjarráði að halda áfram að vinna í þessu máli.
Þakka Trausta Hjaltarsyni fyrir þetta. Ég held að við séum öll sammála þetta og ég held ég þurfi ekki að bera því við að við Trausti séum kollegar í KFS eins og hefur verið borið við. Það þarf ekki til í þessu. Það ég geti tekið undir allt það sem hann sagði hér áðan. Þannig að við þurfum að vera á vaktinu og höfum náttúrulega verið á vaktinu. Þetta er náttúrulega frekar þreytandi bara hreinlega. Það þurfa alltaf að vera að berjast fyrir þessu. En það er ekkert annað að gera. Bæjarfulltrúar, viljið þið fleiri bæjarfulltrúar að þetta? Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, ég tek undir allt það sem kom fram í ræðu bæjarfulltrúa Trausta Hjaltarssonar og lýsi við mikill ánægju með þessa bókun bæjarráðs varðandi staðsetningu sjúkraþyrlunnar og þessi málefni eins og Trausti kom inn á varðandi sjúkrahúsið, að þá er maður hræddur að þegar að farið að loka einhverju að það sé alltaf erfiðara að opna það tilbaka, og það er náttúrulega eins og Trausti komin í janúar og það er langt frá því eins og við sjáum hér úti að vera sumar, þrátt fyrir að það séu ennþá þarna sumarlokanir og slæmt að það sé farið að bitna á þjónustuþegum í Vestmannaeyjum, og svo náttúrulega líka auðvitað heyrir maður þessa gríðarlega óánægju með nýja stofnanasamninga varðandi hjúkrunarheimilin, þannig að það var líka kannski ágætt að heyra svolítið sín bæjarstjóra á það mál og hvernig því mun framvinda, en allavega teljum við bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins kannski alveg eðlilegt og tilefni til að boða forstjóra HSU á fund til þess að ræða sérstaklega þessar sumarlokanir og leggjum fram eftirfarandi bókun. Kannski áður en ég legg fram bókunina þá til þess að taka það fram, þá eru í dag opin 19 sjúkrarými á sjúkradeild stofnunarinnar og 2 er lokað. Það voru 4 lokuð og 2 voru opnuð í desember að ég held allan fyrir áramót. En bókunin myndi þá vera þennan veg. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lýsa yfir áhyggjum af því að enn í enda janúar sé sumarlokun að hluta rýma á sjúkradeild HSU í Vestmannaeyjum og óska eftir því að bæjarstjóri boði forstjóra HSU á fund til að ræða stöðuna á stofnunin. Bókun lýkur. Já, bókun lýkur. Já, ég þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttur fyrir þetta. Hér eru einhverjar bollaleggingar á milli bæjarfulltrúa, meiri og minni hluta. Íris Róbertsdóttir var búin að biðja orðið núna í framhaldi, gjörðu svo vel. Forseti, í framhaldi að síðasta bæjarráðsfundi þá ræddum við það að það væri komin tíma að fá forstjóra HSU á fund bæjarráðs, og í samstarfi formann bæjarráðs þá óskaði ég eftir því að forstjóri HSU kæmi á næsta fund bæjarráðs sem á að vera núna 4. febrúar. Hún sá sér ekki fært að mæta á þann fund, en lofar því að koma, og ég á bara eftir að ræða við bæjarráð það hvenær en ég er búin að óska eftir því að við viljum hitta hana út af þeim hlutum sem við ræddum þá. Þannig ég var benda bæjarfulltrúa Hildi Sólveigu Sigurðardóttur á það að ég er búin að gera það sem við erum að biðja mig að gera. Ég þakka Írisi Róbertsdóttur fyrir þetta. Það er verið hér að vinna í þessum málum. Við höfum nú verið, held ég, bara ekki alltaf sammála í þessum heilbrigðismálum. Þetta er allavega eitt af þeim málum svona í minningunni sem að við höfum verið. Það leiðréttir mig þá einhver ef ég fer með rangt mál í því. Það er svo sem þetta er ekkert í fyrsta skipti sem að forstjóri þessara stofnunar hefur ekki tök á að mæta á fund bæjarráðs. Einhvern veginn rekur mig minni í það að þetta hafa nú komið upp áður, og sannarlega er þetta eiginlega eina orðið held ég sem er hægt að finna yfir þetta, óþolandi. Ég held að sé eiginlega ekkert annað hægt að segja. Þannig að ég
það virðist ekki, þetta kannski ekki gott start hjá nýjum forstöðumanni þessar stofnunar. Við bindum miklar vonur það að okkur sé sýnt meiri tillitssemi og í þessum málum, og það ákaflega gott að fá að heyra þetta frá bæjarfulltrúum að það sé ennþá sumarlokanir og þetta sé ekki nærði að verði sumar aftur heldur en að því lauk, þannig að þetta frekar skrítið allt saman. En mér sýnist Hildur Sólveig Sigurðardóttir ætla að koma hér aftur upp, gjörðu svo vel. Fyrir þetta, forseti, bæjarfulltrúar og gestir, ég dreg tilbaka fyrir bókun og eftir áður nefndar bollaleggingar legg ég fram eftirfarandi bókun. Bæjarstjórn Vestmannaeyja lýsir yfir áhyggjum af því að enn í enda janúar sé sumarlokun að hluta rýma á sjúkradeild HSU í Vestmannaeyjum og óskar eftir því að forstjóri HSU mæti til fundar við bæjarráð til að ræða stöðuna á stofnuninni eins fljótt og auðið er. Bókun lýkur. Takk fyrir. Takk fyrir Hildur Sólveig Sigurðardóttir fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls undir þessu lið? Njáll Ragnarsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, þetta hefur verið títtrætt hér í bæjarstjórn og í bæjarráði og það hefur nú í 2 ár sem ég hef setið í bæjarráði, þá hefur við tvisvar farið í höfuðborgina að hitta þar heilbrigðisráðherra og ég reikna nú með því að við reynum að halda því áfram. Við erum í mjög mikilli einingu heilbrigðismálin þegar kemur að baráttunni fyrir sjúkrahúsin okkar, það er að segja öll bæjarstjórnin og við vinstra megin við borðið tökum að sjálfsögðu heilsugur undir hvert einasta orðið þessari bókun. Þakka Njáli Ragnarssoni fyrir. Við erum fleiri ræða þennan lið númer 3 undir bæjarráði að fundu 3118. Svo er ekki, þá biður bæjarfulltrúar sem eru samþykkið þessu lið að gefa mér atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar sem samþykkja það. Þá klárum við þann. Það er liður 7 sem liggur fyrir til umræðu og staðfestingar, það er samningur raforkukaup. Þetta er bókað í bæjarráði og fjallað. Nýverið ákvað Vestmannaeyjabær að leita eftir verðtilboðum í raforku og fekk tilboð senda frá nokkrum söluaðilum. Eftir mat á tilboðum var ákveðið að taka tilboð Orkusölunar EHF. Samningur Vestmannaeyjabær og Orkusölunar var undirritað þann 3. janúar 2019, nær samningur undir 2 ára. Reiknaði með að sparnaðar á raforkukaupum Vestmannaeyjabæjar nemi 12% með tilkomin nýs samnings. Þann 3. janúar síðastliðinn hlutu Vestmannaeyjabær og Vestmannaeyjahöfn viðurkenningu græna ljósi frá Orkusölunni sem vottar til að sveitarfélagið og höfnin noti 100% endurnýjanlegra raforku með uppruna ábyrgðum samkvæmt alþjóðlegum staðli. Niðurstaða bæjarráð þakkar upplýsingarnar. Þarna er bókun. Það bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins gagnrýnir að umræddur samningur orkukaup hafi ekki komið til afgreiðslu í bæjarráði sem fer með fjárheimildir sveitarfélagsins fyrir en að þeim loknum. Hvorki hafi forsendur útboðs á raforkukaupum til hvaða aðila var leitað né verðkannanir eða samningur verið lagður til staðfestingar á bæjarráðsfundi. Heldur les undirrituð raforkuskipti í fjölmiðlum. Slík stjórnsýsla er hvorki gegnsæ né lýðræðisleg. Undirrituð fagnar lækkun á orkukostnaði og eru með engum hætti að gagnrýna við hvaða aðila er skipt við en forsendur samnings né á nokkurn hátt að draga úr mikilvægu upprunavottun orkunar enda hafi undirrituð enga upplýsingar til að meta slíkt. Heldur fyrst og fremst þá stjórnsýslu sem meirihluti bæjarstjórnar viðhafði í umræddum máli. Undir þetta ritar Hildur Sólveig Sigurðardóttir. Þá kemur önnur bókun. Mikilvægt er að leita allra leiða til að hagræða í rekstri sveitarfélagsins sé þess kostur. Samningurinn við Orkusöluna tryggir lægri fastan rekstrakostnað vegna raforkukaupa allt að 12% fyrir Vestmannaeyjabæ og Vestmannaeyjahöfn. Fulltrúar og H-lista fagna samningnum. Undir þetta ritar Njáll Ragnarsson og Jóna Sigríður Guðmundsdóttir og þá fylgir ein bókun viðbót. Fulltrúi Sjálfstæðisflokksins fagnar að náð hafi verið fram lækkun á orkukaupum sveitarfélagsins en telur eðlilegt að til framtíðar veri samningar sem slíki bornir undir bæjarráð fyrir samþykkt þeirra. Það er Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Og óska eftir umræðu bæði og meiri minnihluta þetta mál. Forseti, já, raforkukaup Vestmannaeyjabæjar voru til umræðu í bæjarráði.
Vestmannaeyjabær ekki aðilaga rammasamningi ríkisins og var tekin ákvörðun það fyrir allmörgum árum og eru þær skýringar sem ég fæ að þessi ákvörðun tekin fyrir meirihluta að það hafi ekki svarað kostnaði að vera aðila að samningnum og það hefur ekki verið endurskoðað. Samningurinn sem var í gildi var frá 2011 og hafði ekki verið leitað eftir tilboðum síðan þá. Var bærinn að fá hagstæðustu kjör öll þessi ár? Hvernig var staðan á dreifitöxtunum? Voru þeir skoðaðir reglulega? Ég get bara ekki svarað því nema fyrir þennan tíma sem að við höfum verið og ástæðan fyrir því að við fórum í þetta var að við fórum onni í það að skoða bæði verðið á raforkunni og fórum svo að skoða dreifitöxtana. En farið var í gegnum raforkukaupin og samninga vegna erindis í upphafi sem sneri að því sem var í bæjarráði sem sneri að því að senda HS Veitum spurningar sem vörðuðu mælalegu, hækkun á mælalegu og vatt það talsvert upp á sig þannig farið var að fara onni í allar raforkureikninga og skoðað hvað var og tekið við með stóra notkunaraðila eins og íþróttahúsið og annað og við fórum að skoða reikninga aftur í tíman, bæði kaupin og dreifitakstana. Og það mikilvægt í ljósi þess að raforkukaup er fastur rekstrarkostnaður sem oft mjög erfitt að ná niður. Og það bara gríðarlega, það stór áfangi að það sé hægt að lækka. Gerð var verðkönnur á meðal þeirra fyrirtæki sem selja orku og niðurstaðan var sú að hægt var að lækka kostnað upp á að minnstakosti eða svona alltaf 12%. Vestmannaeyjabær og stofnanir kaupa raforku fyrir 90 milljónir á ári. Einnig mikilvægt að skoða gjaldið sem á dreifitöxtunum sem fylgir ekki raforkun heldur dreifingin og fylgja þar því eftir að við séum á hagstæðustu dreifitöxtum hverju sinni. Það mitt hlutverk sem framkvæmdastjóri sveitarfélagsins að gæta að aðhaldi rekstri og var þetta liður í því. Sú gagnrýni sem kemur frá bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins á ekki við rök að styðjast að mínu mati. Hér verið að lækka reglulegan rekstrakostnað, ekki stofna til nýrra útgjalda og ég fór yfir það í síðara umræðum fjárhagsáætlun að þessi liður í áætlun væri lækkaður 10 milljónir þannig það var gert ráð fyrir að þessi sparnað mun nást fram. Allir bæjarfulltrúar samþykktu fjárhagsáætlun fyrir 2020 og samþykktu það eðlilega að við ætlum að rækka þennan fasta rekstrakostnaður 10 milljónir. Fyrirgeðu 10 milljónir 12%. Við ættum frekar að vera hér að fagna því að ná stöfur fram lækkun sem ekki hefur verið reynt að ná fram síðan 2011 heldur en að vera taka debattið það að einhver hafi ekki vitað hlutina. Þetta var rætt hér í bæjarstjórn 5. desember. Fórum yfir þetta, við værum þessu tilboð á borðinu og þetta mitt hlutverk og það hefur ekki verið vinnulagið að allir samningar séu teknir sem eru til lækkunar á föstum rekstrarkostnaði inn í bæjarráð. Það vinnulag sem hefur viðgengist hjá fyrir meirihluta sem að við göngum inn í. Þannig að mér finnst þessi gagnrýni ósanngjörn og ég hefði haldið bara að allir bæjarfulltrúar myndu fagna því að þessir árangur hafi náðst. Og ég með bókun. Undirritaður samningur raforkukaup sparar Vestmannaeyjabæ og Vestmannaeyjahöfn 12% af raforkukostnaði. Meirihluti bæjarstjórnar fagnar samningnum þar sem mikilvægt að leita allra leiða til að hagræða í rekstri sveitarfélagsins. Bæjarstjóri gerði grein fyrir málinu á fundi bæjarstjórnar þar 5. desember og gert var ráð fyrir lækkunin í fjárhagsáætlun næsta árs sem samþykkt var af öllum bæjarfulltrúum. Ég þakka Írisi Rópsdóttur fyrir þetta. Það var ósk úr minnihlutanum líka Eyþór Harðarson, gjörðu svo vel. Forseti, fulltrúar. Já, samningur raforkukaup var svo sem með þessa útbrentun frá þessum bæjarráðsfundi og ég tek alveg svo sem undir bókanir frá fulltrúa Hildi Sólveigu Sigurðardóttir á ekki sínar að lesa þetta bara í blöðunum og hafa engar upplýsingar þennan góða gjörning að lækka rafmagnskostnaðinn og ekki óeðlilegt að menn vilji vita hvernig þetta fór fram og
hverjir buðu í þetta og hvort við höfum verið partur af þessu útboði hjá Ríkiskaupum sem maður svona hefur á tilfinningunni eða hefur heyrt að það hafi tekist mjög vel og mörg bæjarfélög hafi fengið, nei við erum ekki þar en það er ekkert skrítið að fólk spurji sem er hérna hvort við séum partur af því að það kemur ekkert fram hvort að við höfum verið að meta þau tilboð sem voru þar inni eða staðið til boða að vera með í því. Það var væntanlega það sem við erum að leita eftir að spurja. Þegar maður les hérna að sé verið að lækka raforkukaupunum 12%, þá spyr ég mig svo sem er verið að tala um 12% af heildar raforkukostnaði, sem sagt dreifingu og flutningi og kaupum, eða er þetta bara kaupa af orkunni sjálfri. Þannig að þetta er svona cirka 5%, 5-6% af raforkureikning bæjarins, því að þarna er bara verið að semja orkukaupin, ekki flutningin. 100% endurnýjanleg orka. Það maður les, ég hef nú alveg keypt rafmagn fyrir fyrirtæki sem ég vinn hjá í mörg ár. Ég hef aldrei spurt að því hvort að þetta sé 100% endurnýjanleg orka, því að það hefur, ég held að það sé enginn að vinna með neitt annað á Íslandi og maður spyr sig, ef maður er að fá einhverja vottun að þetta sé 100% endurnýjanleg orka, þá spyr maður sig, sem maður fær væntanlega svör hérna hjá ykkur og eftir, hvort að það kosti aukalega að biðja svona skjal og þá væntanlega er einhver að nota annað en endurnýjanlega orku í því úr því að við státum okkur að því að vera komin, byrja að nota endurnýjanlega orku í höfnina og í bæjarstofnun okkar. Því að þetta er svona eitthvað sem ég hef bara aldrei heyrt áður, að menn státi sig af þessu. Þetta var svona það sem að mér kemur upp í hugan, að þessi góði gjörningur og bara, þetta er bara gott mál að lækka kostnaðinn en ég er ekki óþarfi að fegra þetta mikið. Já. Ég þakka Eyþóri Harðarsyni fyrir. Ég hef áður sagt það og segi það nú aftur. Mér finnst alltaf gaman að hafa varabæjarfulltrúa Eyþór Harðarson hérna með okkur. Slæðir ofta á létta strengi og þetta gerir þetta svona aðeins léttara. En ég held að ég ætlaði nú ekki að taka mikið til máls en það er búið að biðja orði hérna. Ég ætla nú samt að nýta mér aðstöðuna hér stjórna fundinum með leyfi varaforseta að segja nokkur orð þetta. Þetta var vissulega rætt og við samþykktum í seinni hluta fjárhagsáætlunargerðar fyrir árið 2020 og þannig að þetta var ljóst að það er að vinna í þessu og ég fagna þessu framtaki. Auðvitað skýtur það skökku við fyrir held ég allmarga að hlusta á vottaða græna orku. Við sem búum á Íslandi og það er ekki nema örfáu daga síðan að það poppaði grein upp hjá mér í samskiptaforriti sem var verið að telja upp hvaða lönd væru framalega í sem sagt þessum orkum, fallorku og jarðvarma. Ísland var eitt af þeim 4 löndum. Það var meðal annars Noregur, Paragvæ og ég því miður man ekki 4. landið. Þessi 2 lönd kom mér óvart. Ég vissi að Ísland og Noregur væri mjög ofarlega á þessum lista. Og eðlilega fyrir kannski, við höfum held ég öll alveg nógu mikið að gera almennt að við séum ekki að skoða svona þegar við erum að búum á Íslandi þar sem er eingöngu framleitt úr fallorku og jarðvarma orka, þannig að höldum við öll orka hér sé græn orka. En þetta er eins og með svo margt í samfélaginu að það er búið að vera svona, ég veit ekki hvaða falla orða og noti yfir það, en þessi skírteini hafa gengið kaupum og sölum og það eru lönd í heiminu sem kaupa
svona græn skírteini til þess að fegra framleiðsluna sína út og þau framleiða með kolum og fleira. Þetta kannski mjög einkennilegt og hljómar undarlega en svona nú businessin í þessu og það nú hægt að slá þessu upp. Google hjálpar okkur með ýmislegt í dag, þannig að maður þarf ekki að kunna allt utanbókar, maður getur spurt Google og Google er fljótt að koma með svör við þessu öllu saman, þannig að þið eruð örugglega mjög undrandi og ég held að þetta hafi ekkert mikið breyst held ég. Þetta var allavega þegar ég var að vinna hjá Orkuveitun á sín tíma. Þetta búið að vera við líði nokkuð lengi þessi grænu skírteini. Það allavega verið hátt í 15 ár held ég. Og þannig að þetta skemmtilegt. Ég reyndi nú að googla hvernig skiptingin var á Íslandi. Við eigum eitthvað svona ekki græn skírteini líka sem búið að selja. En við geymum það kannski seinni tíma ef við þarf að brúa bilið hjá bæjarfulltrúum, þannig að ég ætla ekki að þreyta ykkur á þessari umræðu. En Íris Róbersdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bara bregðast við tvennu. Ég hefði haldið að því hefði bara verið fagnað að við værum að ræða hvaðan orkan og upprunaskírteini og vegna þess að það var nú umræða það hér á síðasta bæjarstjórnarfundi. Í þessum fundi títtnefnda í desember, þar sem bæjarfulltrúi Helga Kristín Kolbeins sagði að það skipti öllu máli að við varum með græna orku vegna þess að við vitum það allir hérna inni og eins og forseti kom inn á að á Íslandi ekki kjarnorka en sum fyrirtæki sem selja orku eru með það að þau séu að selja kjarnorku. Það að því það búið að selja ákveðnar heimildir. Þannig að þetta virðist vera misjafnt í hópi sjálfstæðismanna hversu mikill áhugi á grænni orku og ekki grænni orku. Það var allavega stórmál hér hjá bæjarfulltrúa Helgu Kristínu Kolbeins sem Eyþór nú varamaður fyrir varðandi upprunan, þannig ég hefði haldið að hún hefði nú gaman að því að geta fylgst aðeins með og lesið og það nefnilega þannig að á rafmagnsreikningum suma raforkunotenda á Íslandi eru orkugjafar sem ekki einu sinni tengdir inn á raforkukerfi Íslands. Það út af þessum losunarheimildum. Þannig að þetta ekki alveg svona einfalt þó þetta sé svona einfalt. Þannig nei, við borgum ekki neitt aukalega fyrir þetta, svo því sé svarað. Ég þakka Írisi Róbersdóttur fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls, það Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir, já, það kom svolítið flatt upp á bæjarráðsmeðlimi meirihlutans þegar ég var að finna að því að hafa lesið þennan samning í fjölmiðlum. Það var vissulega umræða hér í pontu varðandi það væri verið að skoða þessi mál. Ég tel persónulega og tek ekki persónulega það sem að bæjarfulltrúar að segja hér í pontu séu endanlegir afgreiðsluferlar, en það væri það mjög óeðlilegt. Þannig að auðvitað það ekkert nema eðlilegt að slíkar ákvarðanir séu teknar formlega. Og það hlutverk bæjarráðs að fara með fjárheimildir sveitarfélagsins og þegar við erum að ræða 20 milljón króna viðskipti sveitarfélagsins við aðila að þá einkarekin aðila að þá finnst mér ekkert að því og finnst mér eiginlega bara mjög furðulegt að fulltrúar meirihlutans skuli furða sig á því að mér finnst það sérstakt. Auðvitað eiga slíkar upplýsingar liggja fyrir bæjarráð, auðvitað eiga slíkar upplýsingar að koma og liggja fyrir til hvaða fyrirtækja leitað, á hvaða verði okkur að bjóðast orkan, þannig að það sé allt upp á borðum, að það sé allt gagnsætt, að við sem erum að taka ákvörðunir og erum ábyrg fyrir ákvörðunum sveitarfélagsins, vitum allavega hvað við erum að véla. Og mér finnst það bara fullkomlega eðlilegt. En ég veit það ekki, kannski hefur formaður bæjarráðs eða bæjarstjóri annan skilning á því hvaða hlutverki slíkir formlegar ferlar eiga að gegna. Fyndist það skrítið að það væri debatt þetta mál. Auðvitað þetta gott mál, auðvitað það frábært mál að við séum að ná niður raforkuverði. En maður spyr sig líka, hefði verið hægt að ná því ennþá frekar niður. Og
svo spyr maður sig líka, það kom hérna þessi umræðum rammasamning, er það einhver hérna ósk meirihluta að ganga inn í slíkt? Nú skils mér að raforku viðskipti séu nær öll útboðsskild, þannig að þá langar mig líka bara að spyrja af hverju var ekki tekin ákvörðun bara hreinlega að fara í útboð, og að lokum finnst meirihlutanum það eðlilegt að þetta mál hafi ekki ratað inn á borð bæjarráðs fyrir samþykkt þess, og telur það ekki í dag að hugsanlega hefði það verið eðlilegra að fara með það í þann feril áður en það er stimplað í fjölmiðlum, þannig að allir geti verið upplýstir hvaða 20 milljónum króna viðskipti sveitarfélagið að gera við einkaaðila út í bæ. Takk fyrir. Já, þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttur fyrir þetta. Með leyfi varaforseta þá ætla ég aftur að nýta mér að taka orðið aðeins, vegna þess að mér gafst tími til þess að klára það sem ég var að gera áðan og fann skýrslu hérna sem var unnið fyrir ríkið, og þar segir að 2011 þá vorum við með 90% græna orku, og svo 2014 þá var græna orkan okkar komin í 45%. Þannig að þetta eru mjög merkileg tíðindi, og það þannig að ég hvet alla sem hafa minnsta áhuga á að kynna sér þetta. Þetta er mjög áhugavert og maður vissi hreinlega ekki að þetta væri til staðar, en svona er þetta því miður. Njáll Ragnarsson, ekki rétt, gjör svo vel. Forseti, þetta mál varð í rauninni að mesta hitamálinu á þessum bæjarráðsfundi, þvert á það sem mitt pólitíska nef hafði spáð. Ég bjóst ekki við miklum debatt þetta mál, enda er hér að ræða gjörning sem að sparar sveitarfélaginu 10 milljónir króna af rekstrakostnaði í raforku á ári. Og svona vegna þess að það var spurt hérna formlegheitin og formlegan feril, að þá held ég að einn af formlegasti feril sem að sveitarstjórn gerir í 2 umræðum er einmitt fjárhagsáætlun fyrir hvert ár, og það var seinni umræða fjárhagsáætlun var 5. desember. Það var upplýsti bæjarstjóri Íris Róbertsdóttir leiðir til þess að hagræða í rekstri, og þar sagði hún orðrétt, með leyfi forseta: liður í því var að leita eftir verðtilboðum í rafmagnskaup Vestmannaeyjabæjar og búast má við því að rafmagnskostnaður lækki 10 milljónir á ári samkvæmt þeim tilboðum sem bárust. Og það var nú einn bæjarfulltrúi minnihlutans sem að hefur lagt þarna við hlustir og hjó eftir þessum orðum bæjarstjórans, og það var bæjarfulltrúi Helga Kristín Kolbeins sem að sagði orðrétt, með leyfi forseta aftur: það er mjög, mjög ánægjulegt að hægt sé að lækka raforkukostnaðinn margar milljónir. Síðan, þarna erum við í rauninni, bæjarstjórn búin að samþykkja það að orkukostnaður komið til með að lækka 10 milljónir, þannig að þetta hefði ekki átt að koma neinum á óvart. Þess vegna kom þetta mér á óvart í bæjarráði að þetta yrði eitthvað heita mál. Ég skynja það nú hér á félögum mínum hérna í minnihlutanum að þeir séu nú ánægðir með þetta, að minnsta kosti bæjarfulltrúi Eyþór Harðarson, og ég held að öðrum væri nú hollt að brjóta oddavaálæti sínu og fagna því sem vel er gert og hrósa fyrir þetta er 10 milljónir, það er hægt að nota það í ýmislegt, það er hægt að deiliskipuleggja Gæðisbrautina nokkur sinnum fyrir það og sína muni Friðriks Jesúnar og hans fólks í nokkur ár, svona dæmi sem tekið. Þannig að ég vil nú bara nota tækifærið og hrósa bæjarstjóra fyrir vasklega framgöngu í þessu máli, og einnig er ég mjög ánægður með það að við séum komið með þessa grænu vottun, og svo er nú leikur ykkur vaf á því að sé að marka það hér, en ég held að þetta sé rétt skref, og ég er bara virkilega ánægður með þetta mál alveg komplett frá A til Ö.
Ég þakka Njáli Ragnarssoni fyrir. Ég held að við sem að ljúka þessari umræðu, en ég ætla þó að bara þannig að það valdi ekki misskilning. Þess vegna var ég að segja ykkur frá þessari grænu orku. Það þarf að koma fram og sannarlega er það rétt. Ef orkusalurinn er búin að votta þetta sé græn orka, þá erum við að taka græn orku. En það er ekki alveg víst að það eigi við hjá öllum á Íslandi. Þannig að miðað við þessar staðreyndir en Eyþór Harðarson. Já, forseti, bæjarfulltrúar. Ég ætlaði nú ekkert að segja meira um þetta en ég hef á tilfinningunni að félagi bæjarfulltrúi Njáll Ragnarsson hlusti ekki alveg alltaf á mig það sem ég segi því að hann á það til að fara í bont og hafi ekki alveg rétt eða ná ekki því sem að ég var að benda á að því hann kemur inn á það að sennilega er hægt að fara að deiliskipuleggja 10 sinnum eða fyrir 10 milljónir inn í Græðisbraut. Ég var að benda á að líklega, eins og ég myndi skilja það, væri nú kannski ekki verið að ná sparnaði fyrir meir en 5-6 milljónir. Og þetta væri bara orkukaupin en ekki flutningur. Þannig að ég bara bið ykkur að eyða ekki 10-12 milljónum í Græðisbrautin. Þakka Eyþóri Harðarsyni fyrir þetta. Ég heldur sem að nálgast lokin á þessum lið. Nauðsynlegt að slá stundum á létta strengi í þessu. Það er enginn sem hefur beðið orðið, þannig að ég legg þennan lið til atkvæðagreiðslu. Það er lið númer 7, fundargerð Bæjarráðs 3118, þeir bæjarfulltrúar sem eru samþykkir honum gefið atkvæðamerki. Já. Hér eru bæjarfulltrúar að ræða málin og vilja gjarnan koma bókun á framfæri. Ég held að það sé ljúft og skylt að minni hálfu. Hildur Sólveig Sigurðardóttir hefur beðið orðið. Bókun fulltrúar Sjálfstæðisflokksins er eftirfarandi. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins gagnrýna að 20 milljóna samningur orkuviðskipti sveitarfélagsins hafi ekki komið til afgreiðslu í bæjarráði. Engar upplýsingar hafa fengist umræddar verðkannanir eða til hvaða aðila hafi verið leitað. Slík stjórnsýsla er hvorki gegnsæ né lýðræðisleg. Bæjarfulltrúar gagnrýna einnig harkalega að aðgengi þeirra að starfsfólki sveitarfélagsins og eðlileg upplýsingagjöf hefur verið takmörkuð verulega af núverandi meirihluta en starfsmönnum er ekki lengur heimilt að svara fyrirspurnum frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins nema þær fari gegnum bæjarstjóra líkt og raunin var í tengslum við þetta mál. Þetta er veruleg skerðing á upplýsingaflæði til kjörinna fulltrúa þar sem bæjarstjóri gefur sér mun lengri tíma í að svara fyrirspurnum bæjarfulltrúa en aðrir starfsmenn sveitarfélagsins. Hér er enn ein staðfestingin á því að kjörorðin og boðskapurinn í aðdraganda síðustu kosninga hjá núverandi meirihluta var markleysa. Takk fyrir. Ég þakka Hildi Sólveig Sigurðardóttir fyrir þetta. Hér hefur verið borin upp ósk fundarhlé í framhaldi af þessari bókun og ég held að það sé ljúft og skylt að verða við því. Ég ætla að vona gestir okkar sem hafa verið með okkur haldið út. Þakka þeim fyrir að hafa verið hér með okkur. Það týnist oft úr þegar líða tekur á kvöldið en við ekki taka 5 mínútur, hún er 21:33 núna. Það er fundarhlé.
er 21:39, það er rétt. Það er 6 mínútur, fundarhlé, lokið. Við vorum í 10. dagskrárlið. Það er Bæjar á Vestmannaeyja, fundur 3118. Hún komin í lið nummer 17, samningur raforkukaup. Mér láðist að vera nógu snöggur að taka þennan lið til atkvæðagreiðslu sem úr var fundarhlé. Þannig að ég reyni að vera snöggur eða sneggri næst. En Njáll Ragnarsson, er það ekki rétt hjá mér? Þú ætlar að koma áður við tökum til atkvæðagreiðslu. Gjörðu svo vel. Forseti, ég sé mér nú knúin til þess að bregðast við þessum fíflagangi og ég ætla að leggja fram eftirfarandi bókun. Í 3. málsgrein 28. greina sveitarstjórnarlaga sem varða aðgengi að gögnum og enn fremur í 3. málsgrein 20. greina bæjarmálasamþætta Vestmannaeyja kemur fram að bæjarfulltrúi skuli beina til bæjarstjóra óskum gögn og aðrar upplýsingar. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins kvarta hér í bókun undan því að þurfa að fara eftir bæjarmálasamþykkt sveitarfélagsins og sveitarstjórnarlögum. Það er kostulegt að oddviti sjálfstæðismanna skuli í sama máli gagnrýna slæleg vinnubrögð og gerast uppvís að því að hvetja til brota á lögum. Þakka Njáli Ragnarssoni fyrir þetta. Gjörðu svo vel. Heitur Sólveig Sigurðardóttir. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir, við erum komið með Elís í stereo. Herðu, ég bregst við jafnframt með eftirfarandi bókun frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins. Það hefur ávallt tíðkast að kjörnir fulltrúar hafa átt gott aðgengi að starfsmönnum Vestmannaeyjabæjar þar til nú. En þau fyrirmæli sem starfsmönnum hafa verið gefin að öllum fyrirspurnum verða beina til bæjarstjóra er ekki til að auka aðgengi kjörinna fulltrúa að upplýsingum heldur einmitt til þess fallið að draga úr aðgenginu leið og verið er að vantreysta starfsmönnum. Bókun lýkur. Þakka Hildi Sólveig Sigurðardóttir fyrir þetta. Þessu hljóta að vera lokið núna. Kannski sannar enn einu sinni mikilvæg þess að fara að taka upp bæjarmálasamþykktina ef þar voru það að breyta svona miklu. Já, þannig að það hlýtur að gerast bara hjá okkur þessu ári. En tökum lið númer 7 til atkvæðagreiðslu þegar bæjarfulltrúar sem eru honum samþykki gefið atkvæðamerki. Það eru allir 7 bæjarfulltrúar sem að samþykja þennan lið, þannig að hann er staðfestur liði 4-6 og 8-13 leikja fyrir staðfestingar. Bæjarfulltrúar sem eru samþykja gefa atkvæðamerki. Það eru 7 líka, þannig að hann er samþyktur. Þá eru komin í 11. dagskrárlið sem er fræðsluráð, það fundu 325. Óska eftir umræðum 3. lið sem framtíðarsýn og áherslur í menntamálum liggja fyrir til umræðu og staðfestingar. Þetta er bókað í ráðinu umræður skipum faghóps sem mun stýra vinnu við gerð nýrrar framtíðarsýnar í menntamálum. Niðurstaða núverandi framtíðarsýn í menntamálum rennur út á árinu. Rætt var nýja framtíðarsýn og þá þætti sem leggja ætti áherslu á, það er læsi, stærðfræði, snemmtæka íhlutun og tæknimenn. Í framhaldi var rætt skipum faghóps sem mun hafa að hlutverk að stýra vinnu við gerð nýrrar framtíðarsýnar. Skipa verður í faghópin á næsta fundi fræðsluráðs. Ný framtíðarsýn gildi út skólaárið 2025 til 2026. Það var óskum þetta úr meirihlutanum. Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, það er ánægilegt að ráðið sé farið að huga að framtíðarsýninni, enda var hún til ársins 2020 og er mikilvægt fyrir sveitarfélag að hafa skýra sýn í menntamálum. Skólarnir eru hjartað í öllum samfélögum og það skiptir máli að vera með breiða samstöðu og breiða samvinnu að vinna þessa sýn og ég fagna því að menn séu farnir að huga að þessu að því að tíminn er fljótur að líða og það þarf að vanda svona vinnu og mér langar að bera fram bókun. Skólarnir eru hjartað í öllum samfélögum. Það er mikilvægt að hafa skýra framtíðarsýn í menntamálum. Vinnu við slíka framtíðarsýn þarf að vanda, hana þarf að vinna á faglegum og breiðum grundvelli. Markmiðið er að skólarnir í Eyjum séu í fremstu röð. Huga þarf að umhverfi skólana og samfélaginu öllu í þeirri vinnu. Áherslur þurfa að vera skýrar og markmiðsettar. Meirihluti bæjarstjórnar tekur undir með þeim áhersluþáttum sem fræðsluráð setti fram
fram og að skipa beri faghóp til að vinna að sýnina fyrir árið 2021 til 2026. Þakka Írisi Róbertsdóttur fyrir þetta. Vilja fleiri ræða þennan lið? Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og þolinmæðir gestir. Vil bara gaman að fá að ræða þennan lið og þar sem að hér að ljúka framtíðarsýn sem var sett fyrir nokkrum árum síðan og það sem var lögð mikil áhersla á lestur og stærðfræði fyrst og fremst og átti sér stað mikil og góð vinna fagaðila að þessari framtíðarsýn og undirrituðu fulltrúar skólastigana beggja, leikskólastigsins og grunnskólans þessa framtíðarsýn ásamt formanni fræðsluráðs og bæjarstjóra og ég vil bara hrósa leikskólanum og grunnskólanum og samfélaginu fyrir að hafa tekið þátt í því sem var lagt þarna til vegna þess að mér það hefur tekist vel til. Lestur áhersluatriði og stærðfræði í dag og þegar að barn byrjar í leikskóla og síðar í grunnskóla þá þetta það sem fyrst hamrað mikið á og þetta hefur náð að skila sér út í samfélagið og þetta auðvitað eitthvað það svo sem ekki eins og það hefur eitthvað verið að finna upp hjólið þarna, það auðvitað bara verið að leggja áherslur og mér hefur fundist þetta hafa heppnast vel þó að kannski hlusti enginn á ráðleggingar frá mér í meirihlutanum þá vil ég nú samt láta reyna á það og beina því til ráðsins og þeirra sem vinna þessa stefnu að reyna að hafa fókusinn skarpan og vera ekki að ætla sér of vegna þess að það eru þessi atriði sem eru grunnurinn að öllu og ef það á að fara ef að menn ætla sér of þá oft eiga menna til að missa sjónar á hlutunum þannig að mér hefur þótt þessar áherslur vera fínar en auðvitað hafa hlutinni breyst á þessum tíma og eðlilegt að þetta sé yfirfarið og mér finnst svo sem bara vel á þessa punkta sem hafa komið þarna fram í umræðinu og verður bara gaman að sjá hvað kemur út úr þessari vinnu. Ég þakka Trausta Hjaltarssoni fyrir þetta. Það ekki fleiri bæjarfulltrúar sýnist mér sem ætla að taka til máls að þessu sinni. Örstutt ætla ég þó með leyfi varaforseta að fá að taka til máls undir þessu lið þar sem ég gegni því að vera formaður á ráðsins í augnablikinu allavega og það mikilvægt að við höfum tíma fyrir okkur í þessu og við nýtum þessa fagaðila síðan til þess að koma með þessa stefnu framtíðarsýn. Við höfum lagt gríðarlega mikla áherslu og ég get alveg tekið undir með Trausta Hjaltarssoni þó hann segja að enginn hlusti á sig í meirihlutanum að læsi og stærðfræði í mínum huga gríðarlega mikilvægt og það þarna áfram inni. En við erum hins vegar með við erum með fleiri þætti, við erum með þarna snemmtæka íhlutun sem ekki síður mikilvæg vegna þess að það hefur verið þannig og ég þekki það í raun að eiga barn sem var komið við það að klára miðstigið og ekki læs og það ekki gott. Þetta hamlar öllu þegar það fara að koma svo tungumál og fleira þó að tæknin sé mikið með okkur og það sem snýra eins og þessar tæknimálum við erum svo sem komið fullt af tækjum, það ekki langt síðan að aðalfundur sérkennara var á árinu, það var í nóvember ef ég man rétt, þar sem hann var að vera að fara yfir hvað tæknin hefur hjálpað til krökkum sem eiga við erfiðleika og við þekkjum það svo sem held ég bara öll flest sem notum tölvur, það villupúki sem leiðréttir okkur og annað slíkt. Þetta nú komið víða inn í ég hef nú vísað í Google, ég held að Google sé nú leiðrétt okkur með þess að líka
eins og hann hlustar á okkur hér vantilega líka og samt einhverjum öðrum fótum. Þetta orðið mjög tæknilegt allt saman og ég yrði fyrir miklum vonbrigðum ef að þetta myndi ekki birtast eitthvað af þessu sem við höfum rætt á Facebook næstu daga hjá okkur, sem við erum komin í einhvern markhóp. En þetta er bara tæknin, henni hefur fleytt fram og með snemmtækri íhlutun þá menntamálaráðherra hefur talað fyrir þessu líka að sveitarfélög bæti þetta og við erum þá að bregðast fyrr við og ég held að þetta sé bara alveg svo snjóbolti, hann verður alltaf dýrar og dýrar eftir sem að lengra að komið, þannig að við erum að grípa þetta. Þannig að ég held að þetta sé alveg eðlilegar áherslu þó að ég ítrekki aftur að ég sýni því skilning sem að Trausti Hjaltason segir að við ætlum okkur ekki á of, en við höfum þetta ár eða töluvert góðan tíma til þess að meitla þetta saman og þetta er bara spennandi. Þannig að ef það er ekki fleiri sem að vilja taka til máls undir þessu lið þá berum við hann undir atkvæði. Það er liður númer 3 þegar bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar þannig að það er samþykkt. Það eru liðir 1-2 sem liggja fyrir til staðfestingar þegar bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir gefa atkvæðamerki. Það er jafnframt 7 bæjarfulltrúar þannig að það er samþykkt 7-0. Þá erum við að nálgast loka á þessum bæjarstjórnarfundi. Það eru komin í almenn erindi. Það er númer 12, dagskrárliður númer 12 sem er málefni Náttúrustofu Suðurlands. Ég hef ekki neitt það annað en að minnihlutinn bað umræðan þetta. Það er ekki rétt. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir, þetta varðar málefni Náttúrustofu Suðurlands og eins og væntanlega flestir hér inni vita þá var á síðasta ári endurnýjaður samningur við umhverfisráðuneytið varðandi rekstur Náttúrustofu Suðurlands þar sem að Vestmannaeyjabær leggur til 30% af rekstrarframlagi félagsins eða stofnunarinnar og hefur það verið þann sá hafður á að fundargerðir stofnunarinnar hafa verið bornar fyrir staðfestingu bæjarstjórnar en síðast þegar það var gert var 31. júlí 2018 og eftir í rauninni að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins innan stjórnar Náttúrustofu svona kallaði ítrekað eftir því að það yrði skráðar fundargerðir var búið að setja núna á neti heldur 2 eða 3 fundargerðir frá Náttúrustofu og átti ég fastlega vona því að þær eru hér til staðfestingar á fundi bæjarstjórnar en þær hafa ekki komið þar inn. Það er búið að ráða nýjan forstöðumann yfir stofnuninni og óska ég honum til hamingju með sína ráðningu en vill leggja fram eftirfarandi bókun í kjölfarið á þessu. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lýsa yfir áhyggjum af því að engin fundargerð frá Náttúrustofu Suðurlands hefur verið skráð frá 31. júlí 2018 til 7. nóvember 2019 þrátt fyrir að minnst okkur 10 fundir hafi farið fram á þeim tíma og hefur engin fundargerð Náttúrustofu Suðurlands verið staðfest af bæjarstjórn frá því ágúst 2018. Auk þess hefur hvorki ársskýrsla Náttúrustofu Suðurlands 2018 nýja ársreikningur 2018 verið kynntir fyrir stjórn Náttúrustofu Suðurlands. Það var ekki fyrr en eftir ítrekkaðar ábendingar fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í stjórn Náttúrustofu að loksins voru birtar síðustu 3 fundargerðir stjórnar á vefsíðu Vestmannaeyjabæjar. Vestmannaeyjabær greiðir 30% af rekstri Náttúrustofu Suðurlands og er stjórn NS hluti af stjórnsýslu Vestmannaeyjabæjar enda skipuð af bæjarstjórn og starfar undir ábyrgð hennar. Slæmir stjórnsýsluhættir grafa undan trúverðugleika á starfsemi félagsins og nauðsynlegt er að tafarlaust verði bætt úr skráningu fundargerða og þær komi jafnframt til staðfestingar bæjarstjórnar við fyrsta tækifæri. Bókun lýkur. Takk. Þakka Hildi Sólveig Sigurðardóttir fyrir þetta. Vilja fleiri bæjarfulltrúar eða þetta? Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, samkvæmt mínum upplýsingum sem ég tek fram að ég átti mjög miklum erfiðleikum með að undirbúa mig fyrir hennar lið vegna þess að það fylgdu engin gögn. Ekkert látið vita, ég vissi ekki hvað átt að ræða. Bæjarfulltrúi Hildur Sólveig Sigurðardóttir hefur kvartað yfir því hér að fá upplýsingar seint og illa til þess að geta undirbúið sig fyrir mál. Ég vissi ekkert hvað ætti að tala annað en almenna umræðu Náttúrustofu Suðurlands. Þar af leiðandi ætlaði bara að leita mér upplýsinga á netinu,
Sá sem hefur verið helsti tengiliðurinn okkar við þetta mál því miður í leyfi, en í leyfi og ekki auðvelt að ná í hann í augnablikinu. En málið það því ég fór að leita eftir þessu að þá tók ég eftir því sama og frú bæjarfulltrúi, Hildur Sólveig Sigurðardóttir, að það voru bara 3 fundargerðir komnar inn á netið og ég hitti og ég lét það bara búið bætur því þá komið fullt af fundargerðum inn á netið ef þú fer inn á netið. Það eru bara talsvert margar komnar. Ég ræddi við í gær og aftur í dag við formann stjórnar. Hann tilkynnti mér ekki að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins, Halla Svavarsdóttir, væri búin að berjast fyrir því að fundargerðir færu á netið, þannig að ég hafði ekki hugmynd það. En að minnsta kosti búið að bæta úr þessu og það komið talsvert að fundargerðum þarna inn og eins og var talað áður, þá var talað að fundargerðirnar voru teknar hérna inn til kynningar, ekki til staðfestingar. Það var talað það. En annað að það við þurfum kannski bara að taka þessa umræðu, ég held að vera gott að gera það bara í bæjarráði vegna þess að Náttúrustofa Suðurlands erum að fara að taka þær fundargerðir hér inn til kynningar, erum að fara að taka fundargerðir Herjólfs hér inn til kynningar. Þetta svona bara debatt sem við þurfum að taka. Náttúrustofa fer út frá okkur á þessum tímabili sem þú ert að tala um. Við vorum að taka hann aftur inn í viðaukanum sem B-hlutafyrirtæki. Þetta búið að vera að flakka fram og tilbaka. En þetta bara góð ábending, en fundargerðirnar eru talsvert fleiri inn á netinu og bara það hefur verið gott að geta fengið undirbúið sig undir þetta. Þakka Írisi Róbertsdóttur fyrir þetta. Ég get staðfest það. Ég nýtti tækifærið eins og svo aftur öðru að kíkja á netið og get staðfest að það eru 11 fundargerðir komnar hérna undir Náttúrustofu Suðurlands á þessu tímabili frá 31. júní 2018 til dagsins í dag. Ég vil bara viðurkenna það, þetta fór algjörlega fram hjá mér. Það eru einhverjar skýringar sem að bæjarstjóri hefur komið með og það hefur verið gagnlegt að fá þessar ábendingar fyrr. En það því miður, ég ekki fullkominn frekar en aðrir í þessu, þannig að þetta nýtt fyrir mér. En þetta verður bara skoðað. Ég ekki alveg búinn að átta mig á því hvenær þetta var tekið fyrir í bæjarstjórn og svo framvegis, en þetta eru ágætis skýringar sem hafa komið fram og við þekkjum það líka að það hefur stundum verið erfitt að fá fundargerðir, þannig að þetta ekkert nýtt í því. En þetta allavega komið þarna, en Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Steipa fulltrúar, gestir. Já, bæjarstjóri kvartar undan því að það fylgi engin gögn með málinu frá okkur og það akkurat málið að það eru einfallega engin gögn það snýst svolítið málið. Það vissulega hafa komið inn núna 3 fundargerðir svona nýlega inn af þá þessum rúmlega 10 eða hvað þær eru, við vitum það kannski ekki alveg nákvæmlega, þar sem að það liggja ekki fyrir neinn gögn. Þannig að málið snýst einmitt það að það vanti gögn en að því sögðu þá eru þetta akkurat því miður eitthvað sem maður heyrir mjög reglulega þegar maður að hlera fulltrúan okkar í ráðum að það fylgja engin gögn með málunum og þetta eitthvað sem við eigum kannski að bæta og brýna formenninu okkar til þess að laga, að það séu gögn með málunum og það þá bara ágætt að við finnum það beggja megin borðsins að það óþolandi þegar fylgja engin gögn og þannig að við getum þá reynt að laga það betur. Þakka Trausta Hjaltarssoni fyrir. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Fulltrúa gestir, ég vil bara fá að bregðast við því sem kom hérna fram áðan varðandi upplýsingar sem fylgdu með. Allar þær upplýsingar sem að ég gat fundið mér málefni Náttúrustofu sem búin að vera á dagskrá og ég óskaði eftir fyrir hádegi síðasta þriðjudag eru bara hægt að finna á netinu. Og það nákvæmlega það sem ég leita að. Og það auðvitað fulltrúar okkar í viðkomandi stjórn sem hægt að leita til og spurja málefnin ef eins og hefur verið bent á okkur ef við erum hér að ræða eitthvað sem að meiri hlutanum finnst að við ættum að kynna okkur betur, þá okkur gjarnan bent að þá fulltrúa sem við höfum í viðeigandi ráðum
og við komum að hafa auðvitað sína fulltrúa sem þeir geta þá spurt hvernig málin liggja, en að samaskapi þá eins og bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason kom inn á, að þá það var einmitt skortur á upplýsingum, að þetta hefur verið lagt fram, við erum að leggja fjármuni í þessa starfsemi og það eðlilegt að hún sé kynnt og hún fari eftir eðlilegum ferlum, og bara gott að það sé tekið hér vel í þessar ábendingar frá okkur og nauðsynlegt að gerð bragabót á þessum skráningum, að fólk að gefa sér tíma og að fara í þessa vinnu, og nauðsynlegt að eitthvað standi að baki hennar, eða allavega að sé til vitnis að hún hafi sannlega farið fram, eins og ég veit svo sannlega að hún gerði, en það þarf að vera eitthvað því til vitnis. Og varandi staðfestingar, að síðasta skipti sem var staðfest hér fundagerð í bæjarstjórn var 31. júlí held ég frekar en fundagerð í ágúst 2018 hjá bæjarstjórn, þannig að það hefði bara verið mjög einfalt að skoða það, og svo hefði líka ef að bæjarstjóri hefði haft miklar áhyggjur hvaða mál þetta væri eða vildi fá upplýsingar, þá hefði hún hreinlega geta sendt mér tölvupóst og ég hefði verið fljótar en rúmlega 2 sólarhringa að svara þeim tölvupósti. Takk. Þakka Hildi Sólveig Sigurðardóttur fyrir þetta. Við hljótum að skoða þessi mál í framhaldinu. Ég sé ekki neitt bæjarfulltrúa sem að óskar eftir umræðu, en ég myndi alltaf taka, ég hugsa að það væri upplagt að taka þetta fyrir bara í bæjarráði, held ég. Ég bara óar fyrir ef að margar fundagerðir fara að koma meira í þessu, en við ræðum þetta bara, bæjarfulltrúar, þetta ágætis ábending. En enga síður, ég alltaf búin að fletta því að þessar 11 liggja fyrir á þessu tímabili sem nefnt. Þannig að þetta erindi þarfnast ekki neina atkvæðagreiðslu, ég held við höfum lokið þessu og göngum þá það almennt erindi númer 13, það dagskrá bæjarstjórnarfunda. Þetta lítilsháttar breyting sem að ég hef búin að senda bæjarfulltrúum. Við samþykktum í haust. Ég man póstinn rétt sem að ég skrifaði, þá var þetta á fundi í september, þar sem við fórum með dagskrá þar til að bæjarstjórn kæmi úr sumarleyfi í ágúst, og tillagan snýr að því að ég fengi ábendingu að það samband íslenskra sveitarfélaga sem með ársþing á þessum tíma, sama degi. Þannig að það tillaga að við flýtum bæjarstjórnarfundinum viku. Þannig að hann yrði þá í staði 19. mars. Hin ábendingin sem að mér hefur borist snýr að því að ég hef, það sé ekki hægt að sakast við neitt nema mig sjálfan í því og gengst fúslega við því. Ég teygði svolítið á sumarfríi bæjarstjórnar með því að hafa fundin aðeins fyrir í júlí, en það kom fundur í lok ágúst í staðinn, og að þessu hefur verið fundið af stjórnsýsluendurskoðanda bæjarins að bæjarstjórn taki ekki heilan mánuð í sumarfrí. Þannig að ég bið bæjarfulltrúa afsökunar á því að ég hef verið að níðast á þennan tíma, við höfum ekki fengið þetta sumarfrí sem aðrar bæjarstjórnir gera, en ég fari yfir það að bæjarráð starfar í umboði bæjarstjórnar þegar bæjarstjórnir í sumarfrí, þannig að þetta svo sem ekki komið að neinni sök. Ég ætla ekki að lengja þetta mikið, þannig að það tillaga að fundurinn í ágúst falli út og í staðinn verði bæjarstjórnarfundur 17. september sem fyrsti fundur eftir sumarleyfi. Ég ætla að gefa bæjarfulltrúum kost á að tjá sig þetta ef það eitthvað. Ég þakka fyrir það ef það enginn og allir gútir að þetta. Þannig að þá ljúkum við þessu. Nú þarf bara aðeins formlega allir bæjarfulltrúar sem samþykkir gefa mér atkvæðamerki, þannig að það liggi engin vafi á því. Það eru 7 bæjarfulltrúar, ég bið ykkur velvirðingar á því, en ég held ég sé með þetta loksins hérna
í öllu pappaflóðinu. Næsti bæjarstjórnarfundur er þá 27. febrúar næstkomandi og við slítum hjá fundi 22:04 og þakka ykkur fyrir fundin ásamt gestum.